Lancashire Management, Bannister, Stan Murray Hessian, and selectors George O'Rourke, Benny Dillon, Theo McCarthy, and Paddy Hoyle. The Liatroim team lines out as follows. In goal, Declan Malloy. Number 2, Paul Early. At full back is David McGowan. Number 4 is Niall McLaughlin. Wing back, Fergal Early. Centre half back is James Clancy. And at number 7 is Enda Morton. The midfield is number 8, Lee Morton. And 9, Carl McDermott. Left half forward is Ben Murray. At number 11, Colin Morton. And 12, Adam Byrne. Gavin O'Hagan is number 13. Full forward, Clement Cuniff. And at number 15 is Cathal O'Donovan. Fern Banashield, manager Martin Cuniff, and selectors Michael Coleman and Dolores Cuniff. The officials for today's Lory Meagher Cup final. On Rachel, Kevin Stewart, agus for giad míle fáilte róh stachan sa gotí canal YouTube TG4. Tá lá mór amána amach roing agus curfar tús le chuirsaí an léon jobhan sa le Cluiche canis Lory Meagher idir Liatroim agus Lancashire. I Meitheamh sa ha Paul Flanagan agus Paul ha anig na fórna seoir chéile. Tá Cormac agus lábhre brothlach an tá brach an Chrócaigh tá sé deas a bheann sa sligo go bhuaig an craobh seo an orag agus beag Liatroim agsúil le díaltas a bhaint amach as Lancashire ná ní ra gá faointe idir etres na bhóta cáilethe so an cluiche tá mé agsúil in ná. Agus i níag an cluiche sa beag cluiche canis Christy ringe going ag dó a chlog idir an dún agus an bhí agus hanna nascanna fad fáil an son Twitter TG4 muna féidir liv tacht ortha. An son ag cearach lug beag cluiche canis Nicky Record going idir ardhacha agus sligach agus fris sligach bhúdar an cluiche canis Lory Meagher nara agus is écht ha écht bunta machacha inis a bheits cluiche canis Nicky Record. Well, fiach mit inis for Lancashire, Ronan McAteer and son idir na Cluiche, ha 10 nuair des na Fullan Gaels a tasnú an jobh, agus 8 ón Fern Céanna ví sa Cluiche canis in Nora, Greg Jacob and son captain na fórna a cab iver a sé a Lauren Éanad Chosanta, agus bí a faramach chomad an Vert Lár Park agus beag ober chruig a tastal ó hasúd. Well, ha cúpla dína countúracha san lína sna tosahan son Darren Crowley agus Ronan Crowley ach go háirithe ha 8 bunta macha go siúd chama ha sé tréis a bheith mar an príomh scóirlí sa feachtas Lory Meagher 3 bhliain inis as díag chéile ha héana trocha hocht scóráilta go dtí seo a gcé sa feachtas agus beag banistóir na fórna Stan Murray Hessian a súla taisbántas mór uig siúd an jobh. Agus mi de fiachant inis for an Liatroim Declan Malloy captain na fórna an son Murchú bara a cab iver a héan
san éan chosanta an son David McGovern, Marlán Chluiche agus James Glancy an son a cab Ivra Shea, Bert Lory Meagher chumá ná Liam Morton agus Carl McDermott. Níl Liatroim a brahan bheith céine tosaí amháin chun an damáiste fád dhéanamh, Ben Murray an son ó Chrócaigh, ha héna dóiag fuite godí seo sa feachtas, Colm Morton le 2-5, Gavin O'Hagan an bon na puck na séra, agus an son imla cearnóige, Mac an bhanistóra Clement Cuniff. Agus beim de súla taisbáinte sí maithe uig siúd fad. Well, Paul, ví tú fiochan tar cúpla imróí an son agus Ronan Crowley an so do Lancashire. Yeah, sure, Ronan Crowley as Chrócaigh an son ag captain na fórna do drochad na bandán so bhaile agus an imróir fad crínar na focan na séra 15 faointe credin an ácred an lá hena a bhí ann agus beag sé an tábhachtach do Lancashire ná agus beag Liatroim ag iarraí súla chumá déir cínte. Agus sé an fearras táchtaí Fern Amana agus Pella a gcónaí sé an lechúlaí lár. Bhí tú fear an son Ivra Shea Greg Jacob. Yeah, Greg Jacob an seo captain na fórna as David Stone I Loch Gorman agus bhí sé mar captain an ora nóir a bhuaidir Ryan a 3B agus is immer láidir agus beag sé iarraí an chosanta stiúrú hí a son ach an imar fad. Well, agus míad a fiochantar imróí Liatroim an son, Ivra a dead dómh siúd, lán ab the scorna a háilt ón imirt Ben Murray. Yeah, but Ben Murray agus a héana a dóiag scóráilta go dtí seo agus tá sé crínar na pucanna sira nóig agus beag seans agé nó beag anspás os a ghóra nó agus beag sé súl go mór leis. Han litar catte staach agin sa túscartha le cléthe canis Lory Meagher an sa I bPáirc an Chrócaigh han selevanis ag Liatroim agus de tuairtfuin Spruc ach denach lev locál an son agus sa sé inis ag Ivra cethir déag seans beidir ar chúl ach sorb locál an lína denta ag Ronan McIntyre agus seans inis ag éanad chosanta Lancashire seo ach lana han fear Lory Meagher Tommy Meagher Tréis Tatum Shear agus catte isteach acu Seans inis ag Justin Clear tuairtfuin Spruc a cha sé casta dheis agus fórílige siúd leis an chiad iirecht an léon jobh. Well, beag ocras an dá an jobh ha siad tréis bheith mar hánistí na bliana se caite agus an bliana ribh an dimmer Lancashire an nora a gcuine sligach agus bhí brise go críthe nuair fuair Kevin Gilmartin an cúl denach san de ligach chun an créamh a bhuachant ach beag ocras an jobh an count a bhuachant agus Has denna anna bhd do éireann nar thosnig I gimmert sa Lory Meagher go dtí 2015 ach seach chuin Liatroim. Liam Morton seolta isteach an son go clíthánach aige siúd Cuniff mar Spruc aige cosíocht dheas uig Shear go dtí pís a thionlachan an son Pointe bra agus chuffar tús an son le chlár an scórála Gavin O'Hagan an son ó Liatroim scór bra. Yeah, Gavin O'Hagan an son an scór agus an coimert idir I héin agus Cuniff an son just pas cliste amach agus tús a chur leis an cléthe ná. Well, ha puck amach mór mailtoch búilte an son ag Ronan McIntyre. Sias isteach an leistig den lína chuig beidir stacha ar an ta bheile ach fiail denta an son agus gramú ard a bhí ann agus beag puck séirnis amach ag Liatroim. Cínta Cormac agus bhí sin ard puck séir amachchas amach a bhí ann ach an dá éireann just a géirí a thucrú sios in is ná agus na matchups ar fad a dhéana agus dul isteach sa cléthe. Cosúil gúil cór na gaotha ag Lancashire an sa hín puck amach son heistil sé anna ada ar fad ach an ceann seo a brise an son ar imlinn D. Carn tairng tá dhéanamh an dá éireann in is ach seo chuin Lancashire. Dúród fada seolta isteach. Cosíocht dheas an son ó Ronan Crowley an néascara. Níl marrán tionlachan aige siúd ach fós Ronan Crowley leis an iirecht Megan Counts ó Cróing ní bheith agus sinné an darach ann chuthair fóríil inis ag Lancashire. Agus sin Crowley an son chéad seileamh aige agus Paul Airley as Liatroim ag leanún séir agus beag an job aige neá mar tá sé láidir agus feithná amáin aige cínte. Well, puck amach a brise an son I lech Lancashire.
Bhí chóraach an sá decrochtaí aige á fiocha an ciadúr ach an níos colm dahartaí. Rochbha ach beirt a dhúna siar agus gearach amach é siúd. Liatroim inis thóir an talamh ach Lancashire a tacht a ríist. Pas lá bheith amach siar an son beidir chun fear in onad níos fear aim siú. The tuairt faoin spruch inis an count son ard ach an count son Meitheamh agus a casta a ríist chléags fórí agus. Lancashire nether an gaiisiid socrú síos a seachsach lethe. Trí cheann curtha fórí le inis gan éon scór. Yeah, agus ag féchant tá an gcuí tábhaach an só uint bPáirc an Chrócaigh bhíonn sé just dul chuile áit rilí agus ag féchant is dóigh go bhfuil sé níos láidre dá Lancashire ag an amsá. Liam Morton an fear leabhar páirce balú an tuc amach. Colm Morton seolta isteach ar imile cearnóige a fear an son chunéach lena suas. Scópa amach an son go dtí Adam Byrne Adam a tuairt faoin spruch agus tá cumann amachas ar an ceann sa dhá scór as dhá seacht inis ag Liatroim agus tá sé de bhfad níos éifeachtach i mbun seileadh. Tá agus clisteach ó Hagan an son Gavin O'Hagan bhí sé rá rit na seachtainna a bhúntóir Mícheál Dólan a bhí as freige aige agus ceann cliste amach go dtí Adam Byrne agus críochtú sé go bra. Tuc amach a ríist a taistil fad na páirce an son. Sé a brise ach a Liatroim a tacht amach leis an líród. Seolta íseal, ní chraimigh sé go raibh leis an clitar. Ach áman is ag Lancashire a bhalú agus Darren Crowley. Fiall dinta ar siúd, luasca an cumán scuilte an son agus beag puc séir i seach an son ag Lancashire agus Ronan Crowley tachttíar chun an ceann seo thógant. Agus is dóid do Lancashire ná chun scórna iscint agus scórna áil is an Bort Crowleyach a bheith má imbre an son chun na scórna sin ach. Ag féoch an tíir, níl mór an idir etre ag an am seo, tá chuig nó méid ime inis agus níl mór an idir etre. Chraimigh sé go má leis an ceann son agus tá sé ag búlta crainige thar an spot a dómh agus sin chiad scóir an léinneomh agus an chiad scóir leis ag Lancashire. Ronan Crowley gan doubt a dhimmer le fuairn bhanúr Chrócaigh uair dá raibh agus as drithid na boundan de siúd. Anna háchtach ar fad don Éireann agus be mi de súla taispántas bhuair uig siúd an neomh sár cháil san éir an son ó Liatroim. Agus iad foiimh rúin son ar an Cluicheánach a sé seolta isteach a ríist Cluicheánach smachtathe go háling an son istigh. Sean inis ag Clement Cniff a cha brú ar siúd amach leis an son go dtí Cathal O'Donovan. Luascan Cathal an cumán ach luascan sé go Meitheamh agus an ceann son curtha ar dheis agus ar fórí aige. A cha sé de bogan i líród go má, Paul. Tá agus tá nuair a aon siad an seileadh leistigh an son an chóimart a bhíon an líróid bra a bhí ann an son isteach go Clement Cniff agus tá siad ag crothan na seansanna cínte. Puc amach a ríist titim san onad céine. Hanna pucan amach ar fad ag Lancashire titim ar san achar céine den Fárc. Seo chuing iver dó Liam Nachler ach luasc sé chraimigh sé leis an talamh ach amach hearn taobh lína agus puc sleasa a bheith ann dul Liatroim an sá agus há Paul Early take suas chun é seo thógant ó ní Paul Early han Adam Byrne go leis géal. Agus cosúil go móthaigh Lancashire an seileadh na líróide an tam seo. Shane Maloney. Ceann son Meitheamh Haran taobh lína agus beag puc sleasa eile going do Liatroim. Agus just ag féachant ar fearn Liatroim an son is dóigh go bhfuil tá luas acu leistigh comá agus beag sé sin dechar. Nuair bhíonn tú ag immert i bPáirc an Chrócaigh an sá tá sé có leathan son go uairnt bíonn sé sin níos fearr chun scórna an aisfiú agus chun é sin chun brú a chuir an bhirne le. Well, is mála tosathe spás a gcónaí a chun slitar son geartha isteach. Ben Murray
díre fiocha ach a ríist beag puck slasa eile going an so I bPáirc an Chrócaigh. Ceannas na páircine is lehanna sa tír ach sé fósad gemacht ar an taobhlíne. Agus ní raibh feachtas úntaach sreithe ag ceachtar des na fórne. Díchálaí ag Lancashire an bliana thneis go dtí grád a 3B tréistómh é a bhuachant in Nora. Ach ceann son titim isteach a méal a chúl an son ach is cosúil go Lancashire olta ag lana. Cosan fa denta an son ach ahrú shelver thneis go dtí Liatroim inis. Clement Cuniff an díire an ceann Murchú. Ach an son glanta an son ag Liam Nachler fear a chuainge. Liatroim a Tráchtaireacht agus pas lá a bheith amach an son. Enda Morton a heola seo isteach. A Megan Council crying beg a dying. It's a score eile inis fute ag Liatroim. Agus an scór an son ag Enda Morton an son tóca leis ag an amsá cuid seileamh aige beidir trí nó ceithre cín a bhí sé ar an líróid go dtí seo agus críocnig sé an scór sin go bhrá agus bhí tá sé an feicálaach go dtí seo. Well, bhí mé rá ribhan cluiche go bhfuil scórálathe difriúla ag Liatroim ob the scóráil na 3 pointe a fuite go dtí seo a going ag Liatroim is 3 scórálathe difriúla a bhí ann agus an son ag Lancashire is Ronan Crowley a aimsig an 10 pointe bhí a có. Ach seo chuin Darren Crowley agus cuman na maithasa ar seo. Agus díoch mar bhí mé rá an son pointe bra an son ó Darren Crowley agus bearna inis leidathe go dtí pointe amháin. Sin rud agus tá sé simú an son fecha mí ar Crowley ag fáil na seileamh agus aslan gomáin an scór ar son bhí mé rá an son an scór ag Enda Morton agus a chéile chóireach an son Crowley a fuór an ceann déirnach. Seo chuin Crowley a ríist, seolta íseal. A dhearr thar an son mar spruc aige ach an cumán caiilte aige ach sé fósa trid an líród. Paul Early a díire ach Murchú ach é methe amach ar an taobhlíne agus is puck slasa a bheith ann an sá dá Lancashire. Ronan Crowley cé eile tacht hail chun é a bhuala. Agus anóíocht an sá go dtí seach le féchan téir mar lomer bhuaig sligoch an comórta seo an nora agus tá beag siad san ag immert sa chun Nicky record níos déine agus tá chaid an seo tá se anhá agus na imróí géirí a bheith an eála go dtí seo. Anna umathach ar fad. Dhear Ronan Crowley an ceann son go maith ach dhear sé go mí chraing é. Bhí na cosa aige ach níorhann cringas aige agus an ceann son a ríist curtha ar fóríl ag Lancashire don ceathrú íireacht curtha ar fóríl inis acu. Beidir gur sin gné dá go dimmertha go meigeartha obair na cluiche á bhuachanpád. Ja, agus is dóid just nach bhfuil mór an seileamh ag dul isteach don lína lán tosach go dtí seo agus go bhfuil Liatroim a chur ó faoi bhrú anis. Seo chuin Trevor Lee. Glí hail denta go maithe chun é chamád isteach ach thug sé dá chéile córa Cathal O'Donovan an tam son é. Agus an brise an son tácha go dtí Lancashire. Droch lámh seáil a bhí an náíire. Ach fiochan, sin scór den giad scoch an son. Har a bhóling gan fioán fiochan. Trevor Lee a bhór an scór son. Agus níor cheap me gur sinna dul hairis ach chu sé díorchar an spot a dómh. Agus fécha mí dé ansá ag gáil an seileamh an son Pas Chluiche go Trevor Lee agus as a éileann an son díreach agus an scór. Tuc amach sa a tuis an ríist ach buaite ag cosantóirí Lancashire. Colm Doherty á heola seo isteach go dtí an spruc. Sár Murchú stig an son ón tosaí. Justin Clear á stig ach an puck sé ar buaite isteach aige agus ní chearc amach decrachtaí ag Ronan Crowley an ceann á tharú. Ní bheith agus rial an bhantáiste ag tatisteach an son nóir for Clear fear Kilkennig an líróid an son agus an isbeh tá seansaile ag Crowley chun iad a chur chun cín. Well, beag ochras ar an dá ar an cluiche seo bhuachan gan dat. Sa chiad bhauta den cluiche Lory Meagher hí for an banistíocht de Liatroim míháasta méallar na hifiige go bhí a bhaim níor bheith duine amháin ó Páirc an Chrócaigh ag an cluiche agus be siúd an réitóir agus daimpeig banistóir na fórna Martin Cuniff ar a immert ach níor háil sé sin so beag ochras ar Liatroim
díaltas a bhaintach inis Lancashire gan dat. Seo chuing Declan Manoy leis an puck amach. Búlta fada ag siúd ach Lancashire a ríist a buchant pucna amach a chéile Cormac gach bauta is cosúil. Dacrochtaí chun na scórna im siú ach a buchant na pucna amach ach a fiall denta an son agus bula orda bhí ann agus há sé sínte an talamh an son Darren Crowley agus cúpla focail an son ag an réiteoir leis le Liam Morton. agus cuid na Mortons an sá colm a bhí gimmert leis na Peladóí an órag agus nóid tá na Peladóí gimmert an aig an chlár an 8 sé clog bheith cuid muintear Liatroim agsú leis an gluthe son agus neart daoine thar sáile ag féoch an deir seo Lancashire chumá Bart lads tá ná gom arthú Darren McTighe a bhí gimmert le Mayo agus ón hógan as chunda na míag féoch an tíos in Astráid. So, tá sé seo tábhaach donna daoine atá ag féoch isteach thar le chumá. Crowley a crumma thar an ceann sa, a me sé crying, ní bheith I casta dhéisige agus sin cúig ceann chutha fórí lenis ag Lancashire begar he sin na hocrú má thuan cléas á bhuachant. Chun ceang le pointe. Ach bí cheart ó bheith chun ceang le a bhad níos mú I mo thuairm héin. Puck amach anis búlta ag Declan Malloy, ceann mór fada a ríist ag siúd. Ach Lancashire a ríist a buchan na puck amach. Lechulí Lawrence son James Glancy á bhalú seo. Tug a howlige go dtí Ben Murray. I ró dasclí hánach seolta isteach agus sártháilt an son san air ó Gavin O'Hagan. Tuairn sé faoin spruch ar an taobh clé agus sin scóir den giad scoch an son Gavin O'Hagan le íochant an son sártmachtú sár líróid isteach agus mar dúirt min is dúisce sé de glúiseacht na líróide an bhapáil. Tóca leis an led sá an lúiseachta atá ag chumá agus ag rála Gavin O'Hagan chumá a chéad spórt atá ag eistá an imáint agus do chuid is mód an himmorí seo uaireanta bíon pell níos láidre gúnda Liatroim ach tá man tóca leis an led seo Gavin O'Hagan as clúnin. Mar a chéile Lancashire an chud cumann pelle ann ach ní lech trí chumann amána ann ach scór bhráhan son chuite ag Liatroim Darren Crowley aimsigh an ceann son a dara scóir an léon jobh agus thosnú a socrú síos an isteach sa chléthe. Tá fécha mé dé chaasa taobh lámh clé an son agus an scór aige cé go bhór Enda Morton an céad scór an son tá sé tatasteach sa chluthe. Liatroim ríist ar an únsaí an sách é seo búlta isteach ísil I méal a chúl Dacrochtaí ag Róna McIntyre amachú agus chance go ar chúl an sá agus tá sé sin sáta isteach san angach. Botún lámh seo le bachúis lei sin ach Colm Morton na chríoch na gé. Tá 3 godí seo ag éis sa feachtas Paul ach fiachar sin mar goal poacher is tócha. Stoi agus an críocha ag éis botún amachchas amach a bhí an ag an gúlbáire ní raibh an céad teagháil I gceart aige agus ag bheoch an déir Colm mar luigh mé hena bhí sé idir na Peladóí agus an imáint an órag ach an cool feite agus tiltige chumá. Liatroim inis gafa chun ceang le gá faointe a gcuochan na súl agus na fórna dúise go maith inis ina dhéag son. Tarint fíochfar an talamh an son trúna cethir ar thóir an clitar ach an dúise go raibh tarint ar an chos a gceist de réir an réiteoir agus beidh puck séir an son amach I bhábhar Liatroim. Well, má chaithg den éing toháin a bheith compórtach ar an leróid sé an cúlbáire agus sa chá son ní raibh agus dhill siad as. Cínta gur dhill agus uaireanta nóir freibann sé mar sin má freibann sé áirt san éir bhíonn sé dechar smachtach amad ar a ríis agus go caithfidh tú an dara teagháil I dhéanamh so botún amachchas amach a bhí ann. Ní ród a ríis seolta isteach an son ar imil na cearnóige. Clibbert de heist tosnathe an son nach Liatroim fós I món sell a bheith Colm Morton a dtír tuairt faoin spruch ach blocáil das denta an son ag Lancashire ar siúd. Ag dír an slitar a chláán amach an sách a sé fós ar an talamh tarint hánach chud tarint an sá sa chléthe going inniuh. A ríist na fórna ag dír é seo a cheann sú.
Liatroim á bhuachant, Adam Byrne, a tuairt faoin Spruc, ach tuite sé seo isteach méle chúl, agus sé ballathe ag Ronan McIntyre an tam seo. Shane Maloney inis sa chuaine, agus fuaimh rú. Tá brú mór a chur ag tosathe Liatroim ar cúlathe Lancashire an son. Ní glanaró úntacha bhí ann de bhar an brú son, ach Liatroim inis a tacht agus Cathal O'Donovan. Líród Cluiche an son seolta trasna na páirce chomh fada le Adam Byrne. Adam Byrne a tuairt faoin Spruc, ach Adam Byrne a tuairt faoin Spruc go míchraing agus an ceann son curtha ar chlé agus ar fóríle ag siúd. Ní lech gá cheann curtha ar fóríle ag Liatroim, Paul. Yeah, agus ar fóríle an am son ach an brú atá fearn Liatroim chur ar ag chur ar Lancashire an son fechamid Greg Jacob tá sé sianta an son anis beidir go bhfuil gortú a chursteach ar ach atá an tócha le sin ceapan go bhfuil an dígra sé sin ag Liatroim iná agus mar luamar an díalta sin a bhaint amach as an lá dearnach bhíidir aspáile bhíidir Hars Old Bedian Sports Ground an son sa bhanchan agus iná I bPáirc an Chrócaigh agus tá sé géirí taspáintas an áir de thuirt iná. Tá fíor chamórtas ar fád a going chail fermanach amach ar áit sa chluiche Ceannais de bhar difriocht scórála príochnig siad ar fád ar ceithre faointe an son. Agus níor stócha go raibh an dímátha meallar sin nach sin slí I bríon cuasaí spórta agus Liatroim agus Lancashire an sa an jobh. Agus tá sé ionta chumach Cormac mar tugann sé seans dul a raig má bhuain tú seo tá dúis ulmhór an chun dul chuig an céad gomórtas eile nó dul chuig an Nicky Rackard nó an Christy Ring tar éis sé sin agus tá an seans ag gach fuairna chun é a bhuachan sa rain seo. Agus tá Anna Hansig fuairna dul suas a rád agus denna go má mar Tá sligach an is sa chluiche Ceannais Nicky Rackard agus an nura bhí Warwickshire sa chluiche Ceannais Nicky Rackard tréis gur bhuadar son in Lory Meagher an son in Ghabhlis 60 so ha anna chulchan ceang a dhéanamh ag na fórna ar fad agus is úntacha é eiscint. Ach seo chuing Liatroim. Seolta isteach an son I dro Colm Morton. Scórálaí an chúl. Cosíocht Yas ug siúd chun dul mór haimpla ar chéile Cormac. Tá ochras ar siúd as na cúl in jobh ach tóg sé pointe an tam son agus pointe bra seimpli bhí ann chama. Héna dó aimse go dtí seo a gceith siúd in jobh, Paul. Yeah, an taspáintas sa chéad lean so ag Colm an son agus tá sé ag immert ar imil na Carnóige inis Clement Cniff atá ag immert mar iver a haon dé agus tá sé ag déanamh reicceart leis cínte. Well, hána tosa stig ag Liatroim a buachant a go líródí hain. Clement Cniff an son mar Spruc a stig agus brisin sé líród isteach das na tosathe brisin sé síos líród das na tosa eile chomála Colm Morton ach seo chuing Liatroim a ríist. Ní mí tréis Lancashire iescint an seileamh an clitar an tamil inis agus James Glancy inis ach lána seo síos na páirce ach droch lána a bhí ann. Thurna síos leis an son Trevor Lee pointe dasfuit a níos tuaisce ach cúlmhara Declan Malloy á bhalú sin. Sé sin seolta heol aige go dtí Cathal O'Donovan agus pas garid ach drochmach dú agus is ag Liatroim a bheith an puck sleas an son bhí an tála an seileamh a chamád an son tréis an botún lámh seála ach seans an isise únsaí eile thosnú. Agus tá scileadh an lead sa Cathal O'Donovan comá tá sé amán son I lár na páirce agus tá an scileadh tá sin an rudí a chrothú agus na pastanna gearra a chuir lena chéile agus seo ar puck sleas an sa. Lancashire ríist a ballú an clitar ach blocáil denta an son. Cathal O'Donovan mar bhí tú rá inis á heola isteach. Sár písa beagnach smachtathe an son ach Gavin O'Hagan inis dír é fiocha ach amach an son leis an iver a cethir déag Justin Clear a gimmert ról dain golóir an son ceapá bhí sé anthe le tosnú na tosathe chu sé den obair na gapel an son. Seo chuing Lancashire agus an ród seolta isteach I dro imlí Carnóige ach a ríist na cosantóirí ar bar ar an dá héamh. Cathal O'Donovan tuite hisír in ról daing is cosúil gúil dá iarna gimmert corner forwards in ról níos dinge ach seo chuing Lancashire inis cumann a maithasa ar sin agus sin scóir an géadscoch an son ó lár na páirce. Tommy Meagher a bhí a gceist an son.
Ja, agus bhí sé bhhad amach an son chun an scór sin aimimsú agus an scór ag Tommy Meagher. Mar lua tú tá fear speráilta inis ag tá Jason Cleary me siar go Lancashire inis fear Kilkenny agus ghailta le Clear atá gimmert le Kilkenny comá agus ag féoch an déir beidir gohfuil siad ag géirí struchtúr níos fearr a chur ar an gosint agus an spás sin a chur síos ag Liatroim inis. Agus a Justin Clear tag amach chun an puck sleasa seo a bhóla. Gramú áling denta ggé leis agus é seolta isteach. Go dtí Edmund Kenny. Blokáil a rís denta hana coolthe ar an dá airne denna anna obair ar fad ach seo chuing Ronan Crowley inis a tuairtfein sprócan dite sé seo isteach a méle chúl sárthmachú an son ó Declan Malloy chun in count son a chean sú agus é seolta fada síos bí taobh eile na páirce a gceisiúd. Justin Clear Gimmert mar chosantóir breise hir an son agus sár Liaróid isteach an son buaite ige JJ Dunphy. Agus Deacrachtaí ag an dá airn an clitar a bhóla uaireanta an chud blokáil a dhéanamh seo chuing Darren Crowley siar leis go dtí Doherty. Doherty a díra an sprucha aimimsú ach an cuma ar seo go bhfuil sé casta aige ar dheis agus ar fóríl Lancashire inis le 6 iirecht curtha mócha. Agus sin méid mór inis agus ní lech fethe cearnúm caite ar an glog agus is méid mór é 6 an curtha ar fóríl tréis fethe cearnúmad. Ja, agus an Sullivan son a rís ag Justin Clear atá siar chun an cosint chun cabhar chuir leis an cosint an son agus i ggéirí na pasna a chuir le na chéile ag tacht amach. Well, beidir tuis go bhfuil an cosantóir breise á immert ag an dá airn nadidir an sin de chúscoil na Deacrachtaí acu an clitar a bhóla a blokáil íon bhar gaching as cosúil agus brú ar na tosathe. Ja, agus óireanta titan si sin amach nóir bhíonn tú a bhhad amach chun gúil beidir go bhfuil tú ag fáil go leor seileamh an son agus go bhfuil tú an anna pasna a chuir le chéile a chóireanta bíonn sé an deachar scór an aimimsú san áit ceart timpeall an dí an son agus sin céir atá ag teacht amach an sa. Well, gné anna háchtach den plán má tú gimmert cosantóir breise ar an taobh eile go tosathe agat a lán ábalta a litar héin a bhuachant agus is cosúil go bhfuil siad son ag Liatroim Colm Morton agus Connifton son mar sprucha có istigh agus a siad ábalta a litar héin a bhuachant. Níos mú Deacrachtaí ag Lancashire an litar a bhuachant istigh go háras a lína lán thosaigh an son agus a siad atógann shots an son ó a bhfad amach na páirce agus a chur ar fóríl. Ach seo chuing na hon puck séir tóga agus an lán chulaí David McGovern a tacht amach leis go húd a rásach. Liaróid má seolta isteach aige I dro Clement Connif ach a ríist ballathe ag Lancashire agus pas lábha go dtí Liam Knockler a dtíre an Liaróid a heola isteach chomh mar agus gur féidir leis agus an son fiabhfuil denta ar Paul Early agus é sínta ar an talamh an son agus é lurg Chluiche is cosúil Darren Crowley a dhéanaan gramú ar siúd agus tá sé siúd a gimpí ar an réitóir nach raibh éonrad mí ceart leis an gramú son nach cad a cheapan do féin Paul. Ja, ag féoch an tíir tócha le Paul Early go dtí seo ag dul chuig na Liaróid an son agus mar lomar tá sé ag marcháil an príomhscórálí an son Ronan Crowley agus just gur bhróise isteach sa rim an son but tá an fear seo Paul Early tá sé gasta agus tá sé chun an íorna rá chun tá sé in an chugad sin a bhuachant do Liatroim in ná agus an chuid imrethe dénta agus a chéad le go dtí seo. Níl mar an action fecha going ó scórálach an cúl níos tuisce an son. Bjarne de chá faointe idir na fórne agus fethe seach númad caite an sá ar an glog. Cúl bara Liatroim seola an slitar isteach an son agus é buairte go maith ag an fearr lár páirce. Seans a going ar scór an son. Scór das sein bliamh jaun ón bhad san amach ach dhéan sé go maithe agus is scór brá haun inis 3 pointe idir na fórne.
Yeah, agus ag dulaisteach an son an Cluiche pass lámh chur an son go dtí Clement Caniff agus an scór. Agus ag féoch an déir, fuair an Liatroim an sá an Seán Dara Clé Ceannais I 3 séasúr ag an bhfuir sá, tá taithí acu agus tá si dig taspáint é seo go dtí é sin go dtí seo. Lancashire a buchant a buc amach héin an son. Puck séir Brownta ag an réitóir. Kevin Brady. Agus Crowley a bheith go hógant gan dát cé eile. Pointe amháin fuite go dtí seo aige. Agus Pyre de faointí chumá ag dhear a thar Darren Crowley. Ach ní ceann rá uiriste seo, Paul, ón lína 5 bhéidir stathe ón Illing seo. Agus bidir go chuir mé an mbealach ar an son a cha sé casta ar dheis agus ar fórílige 7 níoracht curtha amú inis ag Lancashire go dtí seo. Chá fointe taobh hir agus bidir do bhaoch siad na seachaí son a heachant go mbeadh cumní seoirach lár scóracha. Yeah, agus ní bheith sé sásta leis an gceann sin just lean sé díreach ar clé ar héamh lámh deise agus is an fearrtá in an na focanna séir aimimsú go crín agus beidh sé mí hásta lei sin. Seo chuing Ben Murray agus sin tuairt féin spruc a cha sé a ríist ar fóríl an son 3 ceann curtha ar fóríl ag Liatroim go dtí seo. Bag nach trocha nuamad cata going in I bPáirc an Chrócaigh ag léthe Ceannais chun Lory Meagher agus a hille cleithí amána le tacht ina dhéag sa fésta amána agus anna cnéalacha go húntaach ar fad. Ach seo chuing Darren Crowley. Agus kick an son denta ag fear chum Liatroim ach ní ród Cluiche an son. Teligin isteach sa chuinge Colm Morton mar spruc. Neidir céinsáis líród a bhí a gceiste an son nach titan sin ar dheis agus ar fóríl ceithre ceann inis curtha múcha. Neidir cad a bhí a reinting a gcéis dócha bidir go cheapscribh pas maithach. Neach go sé an son, Paul. Yeah, is dói go raibh sé chun scór íireacht a chur ar scór ach ní raibh sé sin a gceart le ceartó é chur sa Ceannóg ach go dtí seo tá tócha leis an skill an dígris an fuineh atá an ag an dá éireann agus níl mór an idir etra mar luamar. Well, an slither tithe gard an son isteach a lapi Declan Malloy Edmund Kenny bhúla isteach ach seansan isis ansaí eile hosnú ar an taobh den Fork. Tommy Meagher a díire é seo a bhalú. Agus tócha siar aige go dtí Shane Maloney. Ach an son geartha amach an son ag Liam Morton. Seolta fada. Bert Nutrúr a díire é sin a machtú ar an talamh. Seolta isteach an istíon fearcán túach an sá Clement Caniff. Ach is cosúil go chuis é síos agus beag puck séir a cahanis agus ní chearcamach deacrochtaí acu an ceann seo scóráil. Agus an gáil an son ag Clement Caniff fechamid an módíireach a bhí a gceist an son an líród chur isteach ag Adam Byrne go Clement Caniff agus bhí sin an seileamh aimimsú an son agus puck séir an sá eile ag Gavin O'Hagan. Seansan isis ag Gavin O'Hagan a tríú scóir an léach lárú an sá. Ní ceann ró Jacker níl cosúlacht ró Jacker agus níl sé sin ní raibh sé dechar dó 3 pointe inis a gceisiúd. Agus bearna inis de ceithre pointe idir na fórna. Liatroim trá amach an ceáing agus deacrochtaí ag Lancashire sa láthair a gháilte isteachas cosúil. An puck amach an son búlta fada. Búlta go maith in Lorna Park. Lancashire go maith ábhalt na puck amach a bhóchant. Is díoch an deacrochtaí sé na scórna aimimsú. Ach seo chuing isteach a rimlí Ceannóig go beidir bhfuil seans ar cholan son agus tá sé sin sáte isteach san angach. Díoch mar sin a gcuichan asúil agus míad a caintear. Bearna inis de faointe idir na fórna agus céalach Ronan Crowley. Agus ceannareacht ceart an son ag Crowley in ámagáir an son díoch rih le hama an líród isteach. Gail ceart agus le lámh amháin cosúla beidir Peter Duggan in aig na gailibh an nóra just bhí sin an a slitar chur sa bháid agus an scór cínte. Well, han bearna is luanis idir na fórna agus an puck amach seolta fada síos. Fergal Early ach machtú seo.
Chur Shir a Geshug di Liam Morton. Agus Blockall a reached Denta and son. Ach fair Sayer and son Morton a reached a frach le shot true more heimpler by Dennis Agamam was finish and Shell of a Hamad and saw James Glancy a Tráchtaireacht mar Hunlacan a Geshud. Sholta a Mach again, Fós Morton. Agus beidir go méid chance going in isher score Cahalo Donovan a tacht Sus na Parca bhí sé anamhem mar chosantóir breise cétha going in sá bhfuil chance going ar chúlach an coola búlta agus an slitter fós an immert agus an count son Sholta Harrison Grass náin and son score brahan son ó Liatroim fragrava ar an cooler an taobh Eilipáil. Frego cínta agus fecha mí hégan an dolasteach bhúil sé an chúla agus díreach amach an son iver an an sin Carol McDermott agus bhí sé an chúla an a ríis ach beidir go raibh sé an cinenne ceart gur thóg sé puinte díreach an son. Well, an Bjarna Meitheamh ríis go dtí gá puinte an sá i bPáirc an Chrócaigh puck séir brunta ag an réitóir an son as Chluiche is cosúil agus nadidir an dúirtha siad faoin spruch leis an puck séir seo. Tá siad leistigh dá leach hain. Ceann Decker a cha sé lárnach golóir is tócha. Tá sé simúil comá ag féchant an son ag Justin Clear a rinne an gramú son nach cuid na himraí seo as Lancashire, you know, David Power, Owen Doyle as Kilkenny, Gordon Crowley as Chrócaigh agus cuid aá take le chéile chun imáníochta immert agus, you know, sort of inspirádach really gon gohfuil siad I bPáirc an Chrócaigh gná agus I gléthe Ceannais mar sa. Well, ha sé bula an slitter isteach a gwingin a goithe, so ha countúirt an sags a brister imile Ceannóige. Bhí am an son ag Colin Morton and Cumán an Luasca sé go maithe an son. A goich an na school score eile bra fute ag siúd agus héana dó go dtí seo ag sa chiad lech. An le chur sios ag an bharsá agus like an láidirach atá ag just go bhfuil sé nóair bhíonn tú ar imil na Ceannóige nó mar iver a sé ag marcháil lead mar son bhí John Decker mar tá sé choláidir son. Lán ábalta thuirt a chafh mór heimpel na háite. An tuch amach anis briste a ríiste nach ar Lár Páirce. Tarringt an son ar an talamh ní chiimiid mar an de sin na hiile a cha carnta hen sásach lethe Ceannais Lory Meagher. Na exiles a thugtar ar Lancashire chomá agus iad a súil an cléithe seo a bhuachant a níag an brise crí an nura in ag sligach leis an cúil denach ach é seo caite isteach an son ach bailthe go maith an son ag captéin na fórna Greg Jacob agus an puck séir mealta ag siúd agus tá sé tóca go marige. David Power ní ród clíhánach isteach ach an cosantóir breise a ríist á bhailú seo James Glancy a há gceist Niall McLaughlin agus an ceann titim ard a nuas ar chosantóirí Lancashire ach a ríist mar a dúirs níos tuaisce an cosantóir breise Justin Clear an sá howler an cléháin an ród ísisiil cliste seolta isteach aige go dtí Dara Maskey agus seo chuin Tommy Meagher. Brú ar Tommy. Decrochtaí ag Lancashire an slitter a bhog isteach dís na tosa ha siad ag gimmert leis an son in nach ar Lár Páirce ach seo chuing Ronan Crowley a tuairt faoin spruch sin puinte den giad scoch ar fad. A sin scór an le cínta ag féchant ar Crowley Shell of Oil agus taobh lámh deise an son agus an scór an son like chun scór mar sinne eáil bhechtú mar thosaí chun sin áil I bPáirc an Chrócaigh do muintear limní nó muintear Chorcaigh nó cébé fuarna bhína geisteach an scór ag Crowley an son. Well, mar scór maithir taobh bháin ha scór maith eile going an sá ar an taobh eile Clement Caniff an son lena ghara faointe den léon jobh bhíoch mid a ríist ar seo. Farsáid dul goach chumá agus an scór an son agus chun an íorna rá níl mór an idirreachte na fern seo an chéthe go dtí seo. Well, hon adó Geirigh Séite ag an réitóir an sá agus na fórna a dul isteach dís na seamar hí festas. Liatroim an uachtar a mhuair am héin níos ábalta an slitter a bhoga agus níos ábalta scórna ach nó thuús dócha. Cúpla fear na firmhstig an son Morton agus Clement Caniff anna éifreachtach ar fad agus iad a buchant shelf ní roid a go forist.
ach sin scór leham a going só I bPáirc an Chrócaigh ná Liatroim héna de Lancashire héna 7.
Fáilte romh National sá go dtí Páirc an Chrócaigh. Tá cluiche brá going in sá idir Liatroim agus Lancashire ag cluiche Ceannais Lory Meagher héana 10 go dtí héana 7 agus fíor cluiche ar fad na cníalcha go háling. Paul, cúpla pointí cainte a going in son faoin giad lech go háir ar dús Liatroim. Ja, agus ik veel gaan deur, Neil Moore aan het retra, maar lo ik to Cormac on son Neil like 3 point down. Ke goraf sé garde is ik heet la on so winter liter man son beksheet sauce lad Gavin O'Hagan, Colin Morton a for on cool canoe och shin sig heet la agus Adam Burnig dul goma agus the Lancashire beidir go will she dig ag brathnú Ron and Crowley kon na score na I'm sure agus go for sé cool canoe na Cormac an umline cléthe bra atá an skill agus a level skill an ard agus mar luig me Neil Moore an aun. Well, hamir dul fiachan tunis ar an cool a for Liatroim an son céad lech cool bra bhí ann an son bailtheag Liam Morton agus ceol sé isteach ach drop bhún love seála bhí ann an son an chúlbáir Lancashire Ronan McIntyre agus níomh le Denvan son ag Colin Morton ach chríochnú an son san angach go sein bliar an talamh agus dú múna de fáistí chun is chríochnú ó scór an cool sin éon slí. Díreach agus fear láidir agus an damáiste dénta agé go dtí seo agus ag féoch an sin bhí ní rah an céad teagháil ag airt ag an gúlmhóir an son agus gramú anhá dénta caiimérá ag Colin Morton sa daras chuid de agus críochnú sé go bra cliste ar an talamh ach mar lu mar tháinig Lancashire eis sa cléthe an son agus gur ág siad scúbadóir an son hias con an cosint a chaurú agus Justin Clear a bhí ann mar an scúbadóir son ach rinne sé sin an beirt agus tá siad a reiste cléthe ní lech 3 faointe ann inis. Ja, Colin Morton anna ecálach sa bheachtas ar fad godí seo há 3 seachtanis aimse heige le ling na sreithe ar fad ón immert agus anna éfachtach a stig. Nadidir an bhfuil an cosantóir le cois a cabhrú le Lancashire nu a chur an donasartha. Bhfuil an dacrochtaí ag Ronan Crowley an son scór na gháilt, tá scoil nom go brú ar siúd. Díreach agus uanta nó chun tú cosantóir sa bhreisis isteach mar son bíonn sé níos deacra ag na tosa cosúla Crowley spás a bhaint amach cé nach chfuil an líthróid mó díreach ag dul isteach ann agus tá seans ag Lancashire fós ní lech 3 faointe ann agus mátá siad den ann seileamh ceart a chur isteach do Crowley agus le héad an Burtacha chaimérá Darren Crowley agus Ronan Crowley agus drochad na bandan an son ag déanamh an racis mó do Lancashire agus ach caiigh na tosa eile níos mó dhéanamh beidir chun cúpna faointe aimsiú chun iad a churach mar luamar níos luithe Cormac comá an cuid den na scórna sin seansan na scórna sin chur mú comá. Annach chud ceann ar fad chur mú ag Lancashire há 7 geann a gom an sá há ceithre ceann chur mú an son ag Liatroim so sé de buint níos mú as an seileamh há cúpla scórálathe defriúlacha há sé 6 scórála ar an Liatroim há puinte ag Enda Morton, Carol McDermott, Colin Morton le héana dó Adam Byrne há puinte fuite aige 3 ag Gavin O'Hagan agus Clement Kniff an son le há puinte a cha foran Liatroim a tacht chun Páirc a ríist an sá agus i do gairí réig chun doling lec le Lancashire don dara lech de cluiche Ceannais Lory Meagher an sá i bPáirc an Chrócaigh. Ja, agus lehór ag teachta denna leid seo mar luig mé na peladóirí Liatroim ag immert an 8 le agus beag na leid sóig súil go mbeidh siad ag céalóra an 8 agus go mbeidh siad an bua bhein ann áil sa dara le a chiimiid. Well, seans go lá má nó droch lá a bheithe có cíimiid inis sa lech seo agus Lancashire inis teacht amach agus a gairí réig chun dul Náirc le Liatroim. Agus tá sé simú chumá na tacticí a bhí chur a bhaim sa chéad le an son go háir ag muintear Lancashire bhíidir dain golóir sa Páirc agus a ggéirí an cosant sin a bheith le chéile ach fechaid an meid sé difriúil sa dara lá agus meid níos mó ionsa agus go meid si den nána sin dhéine.
Well, há sé Saimúil Justin Clear about an Cossantóir breise ag Lancashire. Sa chléthe canis an nura bhí sé siúd acáh iver cethir ar a ghram. Dá bhrísin is Cossantóir a Ceannais. Há sé díoch anthe le bheith acáh iver cethir déag. Bhí sé mar fear an chuinge. Ach an réitóir fós, níl an réitóir a mthar an bPáirc fós, an na fórna réig a má chun tús a chur leis an dara lechan sa chléthe canis Lory Meagher. Yeah, agus mar son just ó chéad den ó méid beic sé simúil mar, you know, chail Warwickshire nor fechamid an captain an sin Greg Jacob ag Greece na himóí eile a bhí ann I bhardóig an burna bhí gan was a chéad le chomá do Liatroim. So beic sé simúil, you know, cén sais tosach a bheith an sa dara le an sa. Agus na fórna go maith an aithne ar chéile chomá. Níl an craobh búta ag ceachtar acu riamh. Lancashire denmh anamháin ar thosnig siad a gimmert sa feachtas Lory Meagher go dtí 2015 agus tá siad a bheith tréis a bheith sa rá chraobh déirnach leis na blianta anuas. Bhuaidir chomá grád a 3B in 2018 agus chuidir suas go dtí 3A am líana ach denach díchálaíoch iad in nura áfach agus tá siad ar náisios dí grád 3B agus níor a feachtas sreithe ró úntach ag Liatroim ach an éirid chríoch níidir an son ar bon grád 3B leis sin. Agus orintha bíon an réatóir ag Ceannais ar doras na fórna an son agus ach beidir go raibh ceapra sa bhreis ag Kevin Brady agus copán té ag le ama ach is dóigh go bhfuil sé réigean is. Well, hana fórna ma, han réitóir ma, ha míid réig chun tús a chur le cuasaí an sa dara lech. Liatroim an aig Lancashire an sa, agus an vertica ar thóir a chiad craobh Lory Meagher riamh. Ha míid fós a frach leis an le cábhisteach na Liaróide an sa, na fórna réig. An muir lína fián a siúil amach ar an páirc in isis fáil láthair ach stólann gúil míid réig in isis le tosnú. Agus ha míid tosnathe in isis an dara lech tosnathe. Ben Murray in isis an mun seilbh agus é seolta isteach aige. Liatroim a tacht go maith an sa, Adam Byrne. Ach cosan fá denta a fós Liatroim a mun seilbh, Gavin O'Hagan ar Liam Morton in isis. Tuairt faoin Spróc an airóig leis an count san chláirú denna go daing agus tá chlár an scór oscailta an son ag an bhar hocht do Liatroim. Tús mála Morton an son, bin an tús a bhí ag testáil just chun bearna níos mó chur idir na fórna agus an tús ag Liatroim an sin. An tús má leach na hibre a cha obair fós le denmh acu. Seo chuin Darragh Maskey ach Cossantóirí Liatroim san áit ceart an son agus ag geartha amach acu agus an puc sé ar mealta chumach acu an son. Puc amach a bheith ann do Liatroim ar puc sé amach a bheith ann agus an cúlbar a Declan Malai tá go suas chun an ceansa a thógant agus tá gáil a gcuithe ina aig an áíire má dhéchan míad ar na bratainna fián híos ar an taobh lína agus is féling a bhreithe thuas an so chumá ach beag tá puc mór a gcónaí ag an cúlbar is tócha. Cínta agus tá sé díreach an aig Declan Malai an son agus ach uaireanta, you know, chairíonn sé do struchtúr nóir bhíonn tú ag géirí mar you know, bíon an líróid ag fannach san éir agus go bhfuil na tosa an spás a bhaint amach. Well, há an ceansa tithe isteach a méle chúl agus bailithe ag Ronan McIntyre. Ach níor an réitóir go thomláin sásta leis an gramú ar siúd agus há Lancashire in isis an mun seilbh an mó díreach úsáite an son agus na gúlaí móra oscailte. In Nord le Darren Crowley chun an ceann son amachú ach níor éirigh leis sé fóstíir amachú tócha amach aige an son. Darren Crowley in isis atha ann sé me sé crying ní bheith ceann eile chuthair fóríil an son ag Lancashire 8 ceann in amláin in is chuthair fóríil acu agus ní lech ceir ceann chutha mú ag Liatroim. Declan Malai in isis leis an puc amach. Fada búta go más an éir an son agus seolta síos dír charneis san áit céine óna hána sé. Edmund Kenny dír an ceann san amach dú an roiise seo thar an trasnáin roiig go daing ó iling dhéir ba sin puinte den giad scoch an son.
Ceann in spráideach an son ag Edmund Kenny agus an scór bhí sé ilan an ggéir an son agus bhí sé ar an taobh líne agus tugadh sé sin tuaireadh sa son in spráid do Lancashire chun Tráchtaireacht a Chluiche tá. Pís a ceannaireachta tá stála tócha ó Lancashire foiil láthair agus Spáin Kenny an son leis an pointe bra a bhí aige an son nach mar pointe bra bháin aige siúd tá pointe bra eile ar an taobh eile den bPáirc an sa Adam Byrne inis lena dar a scór ón immert chláirithe aige do Liatroim agus freigra maith a bhí an son. Cluiche an son ag féochant ar an lead son a rís Gavin O'Hagan just pass an gear a chur ag ó Byrne agus ag Byrne Adam Byrne an son agus tá an puck aige comá agus an scór. Sarháil san éir an son ó JJ Dunphy chu sé an ard an son go húdarrásach amanis ar scór Beidir agus Tommy Meagher tuairt faoin Spruc a cha sé ríist casta ar dheis ar fóríige 9 geann chur ar fóríle Nomláin in Lancashire agus ceir a fáinte de bhearna idir na fórna trocha hocht nuamad caite ar an glog agus túscartha going sa instant ar a lech a cha Declan Malloy tógann tú puck amach an sa agus é seo briste Lory Meagher Darren Crowley rúthar bhatha dhéanamh go siúd agus é praba an slittered in talamh há sé de haim aige brethir cúpla uair níos múna faoi ró ach brisin sé seo sias a ríist agus Cathal O'Donovan há teacht amach leis agus é siúd a gimmert ról daing gus ibre 15 ar ag ram ach Tommy Meagher a ríist a heola seo isteach go dtí Darren Crowley an son a bhuala ach Crowley a bhuala ar chlé agus ar fóríl ceann eile a ríist churthar mú an son ag Lancashire. Yeah, agus shell fight Crowley on son ach an cosint ag Paul early a ríis just an ceannaireach son agus an taithí sin agus fecha bit an coolbar I gcuineann na gaoithe agus tá si de géirí am a chur sa cluiche inis agus an líróid a bhálú an son sa cluiche comá. Well, suas leis an cumán an son den puck amach agus é búlta thna síos na Páirce ach bhalig Liam Morton in count son agus heol sé isteach I dro Colin Morton ach a ríist is na cosantóirí an uachtar. Lí ró deas clíhánach seolta síos fad na Páirce an son nach na cosantóirí ar an taobh seo chuma an uachtar Enda Morton a heola síos smachta go deas ag Gavin O'Hagan an tam son agus é má os cór a chéile Chrócaigh. Lí ród clíhánach seolta isteach an son nach an cosantóir breise a ríist san áit ceart ag an ann ceart. Seo chuing Trevor Lee agus Darren Crowley. Siar cho fada le Darren Maskey. Ceann seo búlta ard ag Darren Maskey agus an ceann son búlta crying ag Darren Maskey. Scored an giad scoch an son ó haimpel Lorna Páirce an fioch míad a ríist an Sathairn. Guma leis céiles Ronan Crowley a bhór an scór son ní Darren Maskey. Scored an giad scoch ó bhfad amach. Se sin an príomh scórálaí Ronan Crowley an sa an écolach cé go bhfuil mar Lory Meagher early déanamh an job ach fós agus sin an aib is mó is dói ag Lancashire ag an amsá just níl mór an scóráil eile a chá agus bíonn sé sin dechar agus tá sé dig fulling de bhar son. Tá sé go daing agus a héana cethir aimse ag an fearr son an fearr táchtach Ronan Crowley a sé denna formhór scórála dómh Liatroim a bhad níos mú scórálathe cos siúd ach seo chuing Darren Crowley a drathár. Agus Trevor Lee inis os glíonn sé a chulaí héin an meid scór an son ag an lechú Lee gus cosúil go méid scór bra an son ag Trevor Lee rá scór inis aimse ag an lechú Lee agus tá sé compórdaach tachtús na Páirce. Tá agus Tom tóca lo I héan agus David Power an son Burtas Fullan Gales an son agus tá si dig immert an anwa. Na gúlingi oscailta an son ag Declan Malloy puck amach fada seolta síos I dro Fergal early ach níor éirigh leis é sin a cheann agus Ben Murray chuma an son I ddíra an sellh a bhuachant achas Lancashire hagan amach leis. Niall McLaughlin fós agus ábhríonn de chlibert tos na hensa. Ben Murray ina measc a ddíra an clitar a gháilt. Justin Clear an son a ddíra
Tacht isteach sin ach Adam Byrne tacht amach leis Derry here ach anis seo chuing JJ Dunphy. Blockall eile denta an sa. Cé a Jorgen Sullivan sa. Justin Clear anis agus blockall eile denta an son ag Niall McLaughlin. Agus anis an Shellef Hernashkedy Lancashire a rís tá sé nós cléthe le dóigen ar hon Shellef a gahrú gach cúpla second son ar an talamh ach seo chuing Gavin O'Hagan. Jummer se gomas kiad lach sin Leroy den giad scoch son isteach ó fada le Carl McDermott níor éirigh le sé cheann súin is agus tá trúnú ceithre cosantóirí mór haimpleir ach bhí seans glórmhar an son ar chúl dá meach sé smachtaige an ciadúir ach níor éirigh leis agus seo chuing Lancashire. Droch lana amach an son búlta cho fada leis an lechúlí en de Morton. Morton an son methe mór haimpleir chéile Cormac. Tá sé lorg scór a chud hénig ach an ceann son búlta ag airchlé agus ar fóríl. Cúig íirecht an is churthar fóríl ina omláin ag Liatroim. Dá a trí nuúmad caite ar an glóg agus chá feinte idir na fórna. Agus an cuid an son ag dul isteach Carl McDermott a bhí ann ag dul chun cúil agus Greg Jacob le an gramú ar fad just chun an cúla a hábháil feicimí dé an son tá bhí sé strechal sa chéad le gortú lábh istóig atá ag eist ach an gramú déanta ag chun cúla a hábháil an son agus fós cé nílach gá faointe sa clé chalan agus tá siad fós sa clé. A fíor chorach ar fad idir an dá éireann sa gá feinte de bhearna stílanna de friúla immerthe an dá éireann chafa a rá. Liatroim gusáid an mód díireach níos minic íos cosúil. Lancashire ag díire beidir íirechtaí a thugantó níos fuide amach na páirce Ronan Crowley ach go háirithe chun na scórna imsúd dómh siúd. Liatroim is cosúil gúil se de díire a chur staachraim le cearnóige a bhrise agus scóráin plíos an. Ja, agus tá an chluthe an chun é a bhuachant inis ná níl is féidir an dá éireann má aitar cúil is dóigh go bhfuil mit ag fannacht le cinenne mar sin nó na achtra mar sin chun an cúil seo chun an chluthe seo a siúrú ach fós tá an dá éireann tá an omíochta idir etre. Anna omíocht ar fad agus lá brá gréinge a going an sa in lá clia I bPáirc an Chrócaigh. Tá an páirc go háling ar fad chomá agus an dromchle chomín is a bhaich a bheith an sa. Agus is lá mór das na himróí ar fad an sa a bheith gimmert bPáirc an Chrócaigh gan dat. Ní minic a bhí an seans ag aine immert I príomh ionad an cuman luch las goil. Ach an Leroy son seolta sios an lína ach Harris an lína ráide sé agus puck sleas a bheith ann inis do Liatroim. Dá éireann ar thóir a chiad buchant a chiad créamh riamh sa feachtas Lory Meagher. Gan dat agus ochras ar an dá éireann. Cathal Donovan a ghearra sin isteach. Éiríonn leis an cosantóir sin amachú. David Power a bhí ann. Sios an son nach Liam Morton an son a fara ar an clitar agus asúil go smachtó sé ach ní éirigh le sé smachtú an son agus puck sleas a bheith ann ar an taobh eile don éireann eile an son Lancashire agus Shane Maloney a tacht hail chun é sin a bhóla. Agus an ceann son búlta gardaige. Ceann cliste a bhí ann ach trochmachtú a ríist an son ó Greg Jacob. Ach ammanis ag Lancashire ansaí a hosnú dómh hain. Sin sár chóáil san éir an son JJ Dunphy. Tunlachan las mod a siúd Justin Clear ach droch raimú a bhí ann ach beidir na broch sé amach go má dómh. Seo chuing Edmund Kenny. Droch fas a bhí an son agus geartha amach ag Liatroim agus an slitar seolta Ceannais sios dí an taobh eile den Pháirc. Liam Morton in issue díire an ceansa a amachú. Tung sé strach íochan suas an cosantóir breise Greg Jacob a fara ar brise an clitar ach ní bhrisin sé dá siúd. Agus is ag Colm Larkin a há an televinis. Agus David Power. Leród Vaughan son. Crowley. Cosíocht Yasso Crowley. Bhúil sé an ceann san go má a meise búlta crying aige.
Tá cumann amachas ar sin agus tá scór eile fuite ag an néascar an son Ronan Crowley héna cúigi ag dí seo agus tá Cluiche gur siúd an príomh scórála sa feachtas 3 bliain as díag chéile. Díach é agus tá sé go des an leid seo eáil I bPáirc an Chrócaigh gná, fes cliste amach agus mar lu mar, an méad a churn sé stach, like, bín sé ag immert le club so bhile chumá le drochan na bandán ag dul bhile do craobh sinsear na glob ag immert le Lancashire chumá príomhhar an sá agus tá sé de sé eáil a seans chun a skillan ag léir eáil I bPáirc an Chrócaigh agus sin an rud is fearr lom faoin go mórta sá. Well, tugn sé seans doing na fórne ar fad é eiscint sa príomhhona de gimmert agus neart imán hamacha going ar an dá iarn an sá. Crowley is a ceann dómhach. An dá iarn an isise ar thóir chiad Lory Meagher mar dúirt is tuaisce ach an ceann son curtha Harran an taobh líne puck sleasa a bheith ann I bhábhar Liatroim agus há Cathal O'Donovan tá go hail chunéis sin a bhóla. Well, seachas scór Ronan Crowley há tamalo bhí scór a going pointe amháin in iste araspóir idir na fórne. Níor chraimigh sé an ceann son go rómhá agus há Lancashire a tacht amach inis. Líró des cliste ísisiil an son seolta isteach go dtí Ronan Crowley. Bhíor chóireach idir a héin an son agus a chéile córic ach tagann pís takeíochta an son Carl McDermott. Agus dír an ceansa ó Lana ach a ríist droch Lana a bhí ann tite a nuas ar an cosantóir breise agus in níis seo chuin Trevor Lee a goscailt na ggólaí a ríist beidir gur sé sásta tréis an gá faointe na fuair níos tuaisce ach an dulach raibh sé de cheart aige tuairt faoin Brook an Thompson? Chinna mí cheart is dói iver 3 day Edmund Kenny agus chuir sé lábh thuas an éir just chun ba ceartó just an sellh sa mó díreach a chur isteach ar imime na Carnóige agus scór bhaint amach. Well, bhí puck amach annach chraing a going an son ó Declan Malloy. Ceann garad, well, níor sé garad ach bhí sé craing isteach a lapa an son ach seo chuing Enda Morton agus é pléasca amach seolann sé isteach clúthánach é ach is cosúil go méid an teileh a ríist ag Lancashire an ceann sá a ddridim thar an taobh líne agus pucks sleasa a bheith ann I bhábhar Lancashire an sá agus Liam Knockler a seasamh Harris bhí sé chun é thugant go mair ach I léon gá leis a hiile agus David Power tá go hail chun an ceann sá a bhuala. Agus caithe mé rá, ag féchant ar Lancashire inis, tá si do bhád ar eiste cluiche ag an arcaibh an tús go híntaach aá agus neart seantainna chur mú ach tá ládracht ag bhaint leis an bhhuireann sá agus tá si ag taspáinte seo ná. Sin é go díreach an miotalacha Trevor Lee leis an dá faointe sin pí ceannach agus Ronan Crowley a taspáin chud ceannach de chomá ach seo chuing Liatroim. É sin seolta isteach ó fada le Colm Morton, blocáil das dent an sonnig Lancashire agus seo chuing David Power. Greg Jacob agus Colm Doherty. Seolta isteach ó fada le Edmund Kenny. The tuairt faoin spoken sá Edmund Kenny agus sin amáint díreach Shaimplí agus ach na múl. An se le feite ag Edmund Kenny is dói go bhfuil muid ag féchant ar Hawkeye inis chun an scór sin a cheartú. Seo chuing súla teach an sá agus fíoch mí de raibh cringas a bant leis an íireacht son is cosúil go raibh tá sé an freigra agus scór bra a bhí ann an son ó Edmund Kenny. Agus Cormac bhí mar rá ag lehama go raibh sé ag tastáil na himóí eile a cheasta suas agus scórna bhaint amach agus an fearsáil a Stig Edmund Kenny as Kilrush as go mór ag déanamh beart an son. Le há go daing agus is deasan fearsa chuine eile dhéiscin scóráil dómh. Darren Crowley chomá iver a dé de Lancashire gá faointe fuite ag dí seo aige Tommy Meagher iver a 9 dómh pointe amháin aige. Cín bhíd Martin Caniff an son banistóir Liatroim agus é siú a ddíra ar nach rias a gan dat. Agus tá sé simúil chomá
uaireanta fáin tú fuinnemh sa bhreis nuair a hagann tú ar ais. B'fhéidir go raibh cúpla pointí idir áite ag leathamach ach nuair aon tú an fuinnemh sin, nuair aon tú an momentum sin, bíonn sé an deach ar stoppach ar ort. Agus na fórna inis ar chomh-harrach agus píos a fuinnemh a bant le immert Lancashire foioi láthair, cúpla scór na deasa fuite as díag a chéile go son. Tamló ó aimsig Liatroim scór ach an puck amach seo briste agus Lancashire á bhuachant a seo seolta síos na páirce. Ó drámh bhuile bhí an son ar fad agus an slua an sá anna bhí hásta leis agus a sínta ar an talamh Conor Tugann os na Wolf Tones atá i gceist. Sfíoch mi de ríist ar an gramú an son. Agus Niall McLaughlin ag tachtaisteach an son an bhuile ar fad, an bhuile an sá is dói go. Ag féoch an déir b'fhéidir go raibh sé gúlann ar gúlamní ag tachtaisteach an son ach an láideach ag buint leis an leid son Niall McLaughlin agus bhí sé géirí an seileh bháil agus ach an bhuile céirt. Bhfuil sé go mór all right. Bhfuil sé denacha is dócha. Níorhann tlittar ann agus hín sé ar an talamh agus é díire a rion a ghagant ar an cléthe agus ar a chéile Cormac an son. Agus ní dónn se rómhúrtha gur bhuair sé cart a buí an son bhí isce cad a bhí á dhéanamh aige. Ach áfach Ronan Crowley inis, ní féile Brownton sí a hart an fearr seo. Fáilte go bPáirc an Chrócaigh an son ag Conor Tugann atá teach chun páirce ach tá sé gáir faoi, tá sé thuas inis agus ach an bhuile céirt. Well, han puck sé ar búlta Crócaigh an son ag Ronan Crowley, héana sé aige inis go dtí seo sa chléthe. Scór eile brá aige chuna ar na chur pointe amháin chun ceang an bearna is lú idir an dá ar an 54 núd caite ar an glog an sá agus cléthe brá ar fad. Seo chuing Declan Malloy inis leis an puck amach do Liatroim. Ceann mór mailteach búlta aige díon Gluiche ar taobh Seastán Cusack agus é búirte go maith ag Darren Crowley. Mó dír chusáte chu ní léon cosantóir breise istigh inis is cosúil agus sin brise Saimúil an son, sé ag Justin Clear bhfuil seansa ag ar chúil a sé stoppa ar an líne ag Declan Malloy an son. Búlta díorch in a ró. Ní raimh sé rómhá leis ach Lancashire fós a tacht inis agus seo chuing JJ Dunphy a ríist Justin Clear an fear thug chuin iireach déirnach ach ní éiríonn leis an slittar a bhuala go ró héfachtach trúnú cethir inis mar haimpléir agus clibert de heis tosnathe an sa Ronan Crowley ina measc i ddíire tacht amach leis ach sé buata an son ag Paul Early agus é pléasca amach ach droghfas lábha a ríist an son Conor Tugann búlach níos tuaisce é fós deacrachtaí a cha luas féin bhar seo sé browse chu sé trídnis ar chúil agus chu sé sins chutha Harran trasnáin aige. Is tócha gur coolar reinting aige neidir a bhúilte go donna é ach Beis it sásta leis an pointe. Bé agus anna dí tá tar éis tachan compórca Conor Tugann a fuór an bula ulmhór an son nach Lancashire raig an sá freibhrí sé ar an gomáin agus pointe ach bhí seans ar an gúlach. Just ag tuairt faoi deire an son an fuise cúlacht atá ag Muinter Lancashire an sá agus Muinter Lancashire atá ag féchant air sa bhhaile, bud an fuise cúlacht atá agus an láideacht atá le héad le JJ Dunphy, Clear, Edmund Kenny agus Crowley, tá siad ag déanamh beart. Tá siad déanamh beart ceart go leor. Agus tá siad a fíochant níos cantóireach inis a dar lecht nó mar dhéanaidir le laing an cléthe ar fad. Bhí an miá orthe nar fuidir cúil an son sa Chluiseach déirnach an son nach fuidir pointe achs faríir. Seo chuing Darren Crowley sin íireach den giad scoch á sé sin chutha Harran trasnáin aige ó Illingéir, Harran Gúling. Ní hiad tú pointe níos searna sin na barca Chrócaigh. Agus an chasa ag féochant ar Crowley an son. Díreach ar an whitewashing sin ar an dahad slat agus an scór go deoch agus tá muoine na cháis, muoine ag na tosa, tá siad ar eis sa cléthe, tá siad chun cín inis agus beic siad ag dul chun cín. Lá siad a dul chun cín go maith an sá agus trí feinte idir na fórna Lancashire a tacht in uachtar de réir mar hain an leach seo i raig an slittar seolta isteach an son ach deacrachtaí acu é amach dú. Liatroim a tacht amach leis David McGovern ach seo chuing Crowley
Siargadí an Crowley eile, Darren Crowley. Agus an muín ag an fear seo inis puinte bra fuite níos tuisce aige a meid puinte eile bra aige an sa ní bheig agus an ceann son stúrtha aige dheis agus fóríl. Dá réag iirecht inis casta fóríl ag Lancashire ach an chud is múd an immerte cá inis sa dar lech. Tá agus cuid na himraí tá ag immert go agus mar lua mé cuid na tosa bhí an ciúnta céad le tá si do bhhaid níos fearna seach sin scór. Well, fíoch sin mar scór ó Colin Morton. Suas leis an lap a go húdarásach. Chas sé go méir, chas sé her a hóling é. Agus bhí mar a scór a maithan son ar an taobh ag Darren Crowley. Sin freigra le scór dír a chón maithan son ó iver a héin déag. Well, ha anadí tachtasteach an sá ar an Lancashire. Iver a hocht déag Oisín McMahon a tachtasteach in áit Liam Nachler an son agus stocha go meid díma ar an fárca ágant an sá I bPáirc Chrócaigh ach nadidir bhfuil gartú chur as den nílis a going. Ach Oisín McMahon ó Fullan Gaels tagach an párca. Ha 10 nuair imróir ó chum an Fullan Gaels inis hos níidir de Lancashire an jobh. 8 imróir ón fuair na bliana seo caite tos na ha. Go meid puinte an sá going agus Ronan Crowley an néasca a rís le puinte bra eile an son ceanní Shaimplí ná an ceanníos tuisce ach héana seachta go dtí sa chléthe. Sin docréite rilí agus ag féochant nó ag marchail mar fear mar son caiú é chaméid ar taobh lábh clé más rud a go bhfuil tú an but ní féidir lábh chur ar an bhar son an ná tá sé an bhar fad. Seo chun Lancashire. Seolta isteach sa dí an son. Justin Clear. A stretch bogus hús na párca sa lech seo bhí sé mar chosantóir breise a chuid treis an plan son a chahabhtha seo chuin Ronan Crowley tartfain spruc búlta ar an spot a dómh aige a ríist puinte eile bra an son ó Ronan Crowley agus á Lancashire an uachtar. Agus tá sé an difriocht idir na fórna ag an amsá Crowley ag fáil na seile bheith an son agus scór Chluiche agus ag féochad ar fear mar son catú man marker ceart bhí mar águr a fáil ar léag déanamh a gceart ribh ach an níis tá Liatroim ag stracail le son aspa faoine bheith teachtasteach Edinburgh ag dul amachchas an bPáirc an son agus tá siad rilí ag stracail den ag fisiciúlacht agus ládracht Lancashire níis. Adam Byrne treis an párc a chágant agus cháfuointe fuite aige ón immert so cinna saimú leis sin am thuairm héin. Ach bhíocha míad inis chunas oireog leis an onadí Stephen Goldrick ina onad siúd. Liatroim a tacht inis agus hamló bhí seilmh cearta có ach Lancashire a bhuachant agus sár chosant an son agus na gúlaingí oscailte an son acu. Edmund Kenny an son ar imla cearnóige dír é machtú ach Ronan Crowley inis cosíocht uig siúd. Iling Géir ó Ronan Crowley a meid scóraige ní bheig agus tá ceann eile chutha mú acu. 30 seachaí inis ag Lancashire agus siad fós chun ceing. Tá agus sé go súil orintá nó bhíonn tú ag immert cluiche na glob nó cluichí mar son bhí tús ionach ag Liatroim bhíidir go chun cín sa céad leids an óg leids gasta ag dul timpeall na párca ach díogar níor bhí Lancashire ag tacht agus bhíidir an ann an ládracht agus an a lábh agus smacht a chur ar an gluthe agus tá sé sin déanta chu go dtí seo. Well, anadí eile tagach an párca an son de Liatroim Declan Ryan in áit Paul Early agus be sé samúil chun cén rianamh aige siúd ar an chluthe. Agus seo chuing scór eile an son ó Liatroim. Tam lá fódar scór an son agus is Ben Murray a bhí a gceist an son. Achiad scór an le an jobh. Má sé tréis bheith ciún go dtí seo fáil. Tá níl mór an feite aige agus beag níos mó ag teastáil cínte as Ben Murray ó Ballinascarthy agus Colin Morton, Clement Canifa bhí an eáach sa céad le níl mór an ag tacht agus ó Donovan mar an ggéine so fechamid an sá ibre fithe Zach Morady ag fáil ré contact ar an bar chomá. Zach Morady hosna sé siúd sa chléthe canis an son dhá bhliain ó hin dhá bhfilas 60 nar a chail Liatroim a going a Warwickshire le sé faointe agus is tócha gur aspa smachta a chur stachar an lá céine fuair do dhá cháirta dearg an lá son
a chaisiid níos fearr inis ó hebh smachta in jobh. Tá obair fós a Denbhacog siad 3 fointach an siúl ach seo chuing fergal early. Ag sé dtír pléas gomach as an cosintach Tá brú á chur an son ag Lancashire na cúlathag sa dtír tacht amach. Justin Clear an son a bhí countach as an Chluiche déirnach agus an réitóir ag labhart le siúd is tócha go bhaidh sé carta buí as sin fíoch míad a ríist ar an sa. Tacht amach. Bula mór míltach an son as Justin Clear achtaí tóilm gur Chluiche bhí ann chun an íarna rá, but ag bheochant ag Tráchtaireacht má dhéanann tú buile mar sin nó gramú mar son uaireanta go gath tú beidir de lámh a chur sa chóir, but níor cheap mé go raibh mór an nóir an son. Justin Clear an éálacht inneo an ceanreacht tucha do ian agus tá sé gol go má tá sé mar lomar sa chéad le bhí sé níos dimhne agus tá sé gimartí lá na páirc inis. Is cosúil gur nuair a riadar an cosantóir breise, nuair bhogadidir Justin Clear suas na páirce, is cosúil gur sin caithna tháinig difríochttar an scéal de Lancashire. Yeah, agus bhíad ar dainn sa chéad le mar lomar agus tá chothairmíocht I bhfad níos fearr inis ag muintir Lancashire agus bheoch na daine atá ag feochant sa bhaile an sásta le son do muintir Lancashire inis. Seo chuing Liatroim na tacht. Tá fethe 7 inis a gur Lancashire tagtha amach an páirce is an cúlbáir cha sé treis tacht amach chun agus sé an cúlbáir mar andaí an son Tá Patrick Duggan tagtha amach agus tá sé réig chun a bheith roch aimpel an sá beidir ná duine sé mé cén a rochnar sa chúl ach be sé siúd asúil le na rion a chágant ar an cléthe seo. Agus 3 fointe inis idir na fórne. Lancashire agus Liatroim an sa ag léthe canis Lory Meagher. Tánistí na bliana se caite is sé Lancashire, tánistí ghábhil is 16 is sé Liatroim. Ochras ar an dá an cléthe seo bhuachant den giad uair riamh. An puck sé ar búlta an son isteach. Agus Liatroim a tacht amach leis. Seo chuin Cathal O'Donovan ach Lancashire an son brú díomhar a chur son ar a chéile Córcaigh. Seo chuin inis Darren Crowley. Counts an búlta áirdige agus tá sé fós san immert an son comáta stig ag Edmund Kenny an son. Ach an glanna amach sár san éir an son ó Enda Morton agus an puck sé ar mealta go siúd. Sár obair an son ó Lechúlí Enda Morton. Ítach an gáil sin áil ag Enda Morton agus an cléthe ag go dtí seo go háras a géad le tá sé ag Tráchtaireacht a cléthe agus béadach go méid afiúáin fós ag muintir Liatroim chun cúpla scór an aimimsú ag bec an ceann seo táhaach. Anna háchtach ar fád agus Gavin O'Hagan take siar chun é bhúla an chuma ar seo go dit sé méil an chúl ach hit sé agus bhúil sé den dromchla agus thu sé ar dheis agus ar fóríl an son. Tá sé iirecht inis cartha ar fóríl ag Liatroim. 3 fointe idir na fórne. Agus an cúlbáire Ronan McIntyre chun an seo a hógant. Puck séir a há ann. Agus an ceann an seolta fada aige sios an sá go dtí taobh an Ardán Hógan í ógáin agus Liatroim a déna go maith Ben Murray. Níor chraimigh sé go rómhá leis an clitar agus a Darren Crowley inis am an seilbheith. Ní rud má seolta isteach ó Crowley agus é seo a titim sios méle chearnóig an éróg leis na tosathe amach dú há sé inis ag Edmund Kenny ach brisin sé seo sios amach an son go dtí Lancashire. Scór first an bhad san amach agus dhéon siad gomach an brise léamh. Dhéon cínta agus ag féochant ar an sin ceapan gur an cluiche go dtí seo ag JJ Dunphy go hára sa dara le lá drochtaigh bhaint leis agus an scór feite aige ach cínta camera tá Lancashire an Murchú ansa. Sin é chiad scór a fuair JJ Dunphy go dtí seo sa chléthe agus scór maithe bhí ann ar bhí sé testáilt ceithre fointe inis idir na fórne. Lancashire inis á chlána sios
Dí taobhí ó gáin ach Liatroim á dhearra amach. Tá Cathal ó Donovan inis am an Shelva agus sin tug a hall ag dí Clement Cniff a sé siúl ar a roch tríd ar chúla trewchan ceing ach an puck sér mealta ge siúd puck sér seach a bheith ann dul Liatroim agus ní chearcamach decrochtaí acu an ceann sá tharú an bhad seo amach. Ní bheith agus ní bheith got 3 pointe idir etre má aitar an ceann seo Greg Jacob a bhí ag dul chun chosantaí inamh an son agus bhí Cailíoch déanta bhí an seansa cad cúláil agus uaireanta có déanach mar sin sa cluiche ní le cúpla na méid fácha ghain agus beidir go raibh sin an cinenne ceart chun sinna dhéine just chun puck séir a bhaint ach beag ceann éasca anáid Gavin O'Hagan. Well, há carta buí eile bronta ag an réid tóir an son ar Lancashire ach seo chuin an puck séir agus é búilte go crying an son ag Gavin O'Hagan agus ar a chuithúlacht an bhad san amach is tócha. Ceir faointe aimse go dtí seo a gceith siúd an bearna íslethe go dtí 3 faointe agus 68 númad caite ar an glog an dá iarn ar thóir an churn Lory Meagher. Is go súil go méid 5 númad ann breise going ar an clog an sá i bPáirc an Chrócaigh ach an puck amach inis titithe isteach i leach Liatroim. Agus Gavin O'Hagan á heola sin síos na páirce ach buata an son ag Oisín McMahon. Siar leis go fada le Shane Maloney. Cosantóirí Lancashire faoi bhrú an sá ina leach hénig agus i de díra an slitar a chlána amach an sá. Blokáil denta an son agus puise sin Harrison taobh lína agus beag puck sleasa a going. Agus a hiile anadí a tacht chun páirce an sá Kevin McGrath an son a tacht in áit Niall McLaughlin agus an son ar an taobh eile há Owen Kelly a tacht an son in an David Cower de Lancashire. Pí a fuineh testáú a chumá stócha chun an cléise seo a chríochnú amach go láidir agus an farasbar a chamád idir Liatroim agus iad hain. An ceann san gartha isteach sa chuainge Edmund Kenny agus Justin Clear stig sa bhosca mar stig ar heimplar an bhosca an son ach Liatroim a tacht amach leis ach drochlan a bhí an son Justin Clear a feitheamh leis an ceann son brú ar siúd trúna cehar mór heimplar ach puck séir amach a bheith ann de réir an réitóir gin Justin Clear Chluiche an son agus seansan is ag Liatroim beidir goil seansa chun cléasá bhuachant 3 fointe testáú hanú cool beidir Paul. Agus sin a rud agus díreach léach siad amach an seo bPáirc an Chrócaigh go mbeidh 5 nóméid an breise agus tictar sin inis agus go mbeidh seansaá agus tá písa dríochta ag testáil chun tachtasteach sa Tráchtaireacht isteach sa cléir seo. Well, ha puck séir buata an son ag Liatroim ar a David an Páirc Ben Murray bhí sé sínta ar an talamh an son nach sé éirithe go mar an son mar níl aimige a bheith a límór heimpel an so há 5 númad ceithre númad is stocha inis fáca going ar an clog cíimi de ríist an Chluiche an so agus sa sé an Chrócaigh bhí ann agus é bulta chun talún ach seo chuin O'Hagan leis an puck séir an ceann an búlta crying a gehanis agus farasbar de 2 fointe idir na fórna tá mí de dridir madró deire an cléthan sá ag cléthe canis Lory Meagher. An meise ar a chumas ag Liatroim an cléthe seo a dhúna amach agus trewchan ceing nu an Lancashire a bheith a going. Cíimiid is dói ag féochant déir, tá chumas tá scéal ag Liatroim ach beag sé simúil an dá nóméid atá tata amach roin na céaid na scórna agus go mbeidh si den an sin aimsú. Seo chuin Lancashire am an Shelf Edmund Kenny agus aimige túir faoin scroc ach níor bhúil sé go rómhaithe an son Bert Chosantóir a ddíra an Shelf a gháilt ibar a feitheamh seacht. A ddíra an ceann san a fiocha an cúlbáire tácha an cúlbáir mar an dí a cha scór brá going an son. Agus is Darren Crowley a dhéimsigh an ceann son, há ceithre scór a gceith siúd go dtí seo sa chléthe. Bearna an son méadthe a ríis go dtí 3 fointe agus há
Carn oberle denna fós a Liatroim má an clés á bhuachant. Tá sin ceann táhachtach ag Darren Crowley ag féchan déir i bhar 8 i bhar 6 tá golóir chosantóirí híos an isis ag Lancashire agus tá si géirí an clé seo rúna cínte. Seo chuin Ben Murray a tuairt faoin Spróc ach níor thuair sé go ró chraing faoin Spróc ag casta ar chléigs ar fórílige siúd. Tá 7 níoreacht in isis curtha ar fóríl ag Liatroim. 3 ceann déag curtha ar fóríl ag Lancashire. Ní le chaimpilcháin nu mit fág ar an clog a going sá agus neidir céachá a bheith an bua. Liatroim nó Lancashire. An puc amach buata an son, búlta ag Ronan McIntyre. Agus sáirmachú an son ó Cathal O'Donovan, council go maith ag sé trabhach an ceing son Mark Spás a ggé siúd a Lorna Parka agus Bert nó trúr mar thionlachan a ggé Clement Caniff inis a díra brúch an ceing leis ach ní éiríonn leis agus Ahrú Shelve Trevor Lee inis ar an taobh eile. Glan sé an council amach ach ní glanna go rómha a bhí ann. Ben Murray an son á bhuachant agus seo chuin Cathal O'Donovan. I should do a cool eyebrows Casul and son agus hon James Glancy tagus so from Parka Shin Coolgan gave scoff agus hon a 4 ish ar whole score and son Chluiche Canish Lory Meagher Liatroim agus an lachúlí Lord James Glancy a honing suas agus a bhuailin council Sin Ceannaireacht agus an fast an son exact Moridy on son rinne sé Barton or agus an Bhliain River son agus an Ceannaireacht ag James Glancy on son con score I'm fiú agus mar derha game on now Ger Con Carter Father got Justin Clear nish amon Shelve Brew siúd ach cahan sé an council isteach ar imle Carnoige agus a dro David McGovern a bheise McGovern nistíir an council amachú agus Brew siúd ó Edmund Kenny ach puck séir amach a bheith gaun den dréir an réitóra ag an trásáid an cléthe há Shelve dúrachó tá 8 le scór ach an na fórna ar chó scór agus gan dat beg an breise an so a going má chríochníon na fórna ar chó scór chomá. Trocha second fácha going inis beidir go méid seans amháin eile ag Liatroim tá an Shelveáin isis agus is féidir lo éáil tá si ag dul timppel lena chéile chun iad a riasa but beag sé dechar i 5 second sin a bhaint. Well, seo hé ná me gur Canary is tócha has James Glancy suas nar bhí sé tastáil. Agus há Darren Crowley a fágad na parca an son le gortú agus ina onad siúd cíimiid Shane Dunn a tachtasteach Shane trú go gaithigh Darren Crowley an fárca hágant go hátha mar hrismid an breise mar bhí ceithre faointe ón immert fuite ge siúd agus ceann de phríomh néascarí Lancashire i Ceannais ach beag ar an fearn dul raig ganna Declan Malyon is leis an puck séir agus há an adóg dhearrig séite an sá chríochníomar an sá ar chó scór. Well, cad é an son, cad a cheapú den cúil son ag an deirepáil. James Glancy an lechúlí, yen sé an bhar. Yeah, agus bhí mar rá go raibh píosa dríochta ag testáil agus bhí sé sin ag testáil do Liatroim contactar eis is seach sa clé seo. Pas Cluiche ó Zach Moridy, chomáid sé ceann Glancy agus fuair sé deflection chun dolasteach sa cúil agus chaim rá an chluthe go dtí seo an dá iarnsa agus an taspóntas tucha agus tá slú an son ag gréasa agus ag céúra an chluthe go dtí seo agus beag an breise simú ag tachtaníomh. Well, seo hen scór going inis scór lán am a héna 9 ag Lancashire. Dó sé déag ag Liatroim agus an cool denach cinúnach an son ó James Glancy. Ach, annach lethe ar fad fíor chóracha going an sá. Ach, cé a hasús dutcha mar cheanarí an son ar an dá éirn. Ag féach an déir, sa chéad le Colin Morton a bhí an chéad le ige Enda Morton agus Paul Early a bhí ag déanamh go maith sa chosant agus tígur níag an ládroch sin a bhí ag Lancashire tháinig Ronan Crowley, JJ Dunphy agus Justin Clear is seach sa chluthe go láidir go háirithe a dara le nuair a tháinig siidir amach ag le ama agus uairnt I réthe an dara le an son cheap mé go raibh an chluthe seo thart agus go mbeidh an tora sin ag Lancashire cé go raibh si có láidir son nach uairnt
is an imaníocht bíonn sé dechar a chreidún túirnta bíonn seans a go i gcónaí agus thóg James Clancy é sin agus chiimiid tá churn sin fós ann agus tá Liatroim fós a chluiche agus is at amach an tíl mar deartha. Agus is at an Spórtaí na máint. Cheap mar raibh turnt Lancashire seinte agus díorcha gaoch an asúil an son tháinig an lechúlaí lár suas agus scoráil sé cúil den giad scoch na daí an son Zach Moradi den obair na gapel chun carú leis an cúil son a chrathú. Ach Lancashire, bhíidir go maith an uachtar, bhíidir gimmert a bhad ní fear sa darlach am thuairm héin. Bhí agus bhí an chéad le cho agus ag féocha le héad ná cha mé rá Cathal O'Donovan ó Hagan sa nóméid déarnach an son hánaidir eis sa cléthe agus chuir siad cúpla passanna deasa le chéile. Cha mé rá ag féochan ar son anadí an son Zach Moradi a tháinig isteach agus tuigim gúil sé gimmert le Thomas Davidson sá le clia is agus bud choméid sé cheann agus sin cé atá ag testáil sa nóméid í déarnach an son nuair bhíonn tú an am an gáthir agus an seileh bheith got just cinenne ceart í dhéanamh agus thóg James Clancy chance an son chun dul chun cín agus an scór agus an cool fighte agus ionach an cléthe caiith mé rá sár cléthe atá gin an sa. Agus mí de Tráchtaireacht Zach Moradi an son ní seo fíric saimúil faoi siúd ní Zach is se fíor anam ach sin las anam a bhrun ceann dá bhain stóirí ar stolan ar bhí sé gimmert faoi ceithdeag agus gléan gachaing a Zach ar an isis ach sár chléthe go siúd chumá chun an cúil san nach rathú. Well, in éigen cléasá, in éigen an breise fósá cléthe canis Christy ring le Tráchtaireacht an dún agus an bhí agus curfar mail haimpel lethúrach lig leis an cléthe son agus an cléthe ní son. Ardhacha an son a tart aiger sligach an son ag a cetharach log i gléthe canis Nicky Rackard an sá i bPáirc an Chrócaigh agus má bheith na cléthaí son chomá leis an cléthaí son beag fésta nach mána going. Bé agus más rud a go meid na cléthaí son Cormac sa bhí an ceann beag an cléthaí ag teacht agus mar luí mé an son Cormac tá an tócha leis an caighdeán skill an dígris na gramathe bhí dul isteach an tam ar fad cúpla buile olmhór más rud a go raibh sé ag tarlú an sá ag lé canis na mún nó ag lé le lé canis na hhéir ag cúpla seachtainna atá ag teach bhíoch gachtainna caint faoi ach mar luí mé an tócha leis an gléthe go dtí seo. Agus anna amíocht ar fad idir an dá éireann. Anna amíocht sa chomórtas go generarálte mar dúir ménis tuaisce bhí an bua ag sligach an noras a chléthe canis Lory Meagher thar Lancashire le puinte amháin leis an cúil denach a cha sligach anis a tart aiger ar bhacha anis a gléthe canis Nicky Rackard níos déanaí. Nach úntach an rudé go le fórna níos lú a bugach an ceing is dócha agus dal suasgrád agus a bheith amachach agus anna amachach leis. Agus tá sé dochreit a rilí bhí mé swinine an son maichan tú ar Lancashire an sá imethe sa chéad le ag Tráchtaireacht sa dara le is dóigh go bhfuil muintear Lancashire sa bháil ag féoch an déir seo an cúil canúnach a ríis. Clisteach ag Moradi de an pass a chur air agus féoch ar son marcríoch an ceannaireacht tucha ag Clancy an son. Ach just bhí mar rá an sá Cathal áid beag an son i Sathairn túisceart Sathairn agus firm a bhí ag eiste sa chéad ar is an áid Broad Green Station agus is dóigh go bhfuil golóir daoine ag féoch an déir timpeall na háite ag féoch an déir lads ag teach an páirc agus an éocht déanta a chá go dtí seo. Anna éocht ar fad agus Lancashire mar dúirt is tuaisce ní siadach tríis páirt a ghlacha sa chomórtas Lory Meagher ó gábhí is a 5 agus iad sa hách cléthe canis le há bhíon an nuas. Speis de súil leis an bua a bhreith an jobh ach begur ar dúis buchant ar Liatroim gan doubt. Agus bhí písa conspóid a bhaint leis an chiad bhauta chomá bhí mar an is tuaisce méallar na hifigig agus Liatroim a dtír an díaltas a bhaint amach an sá ar Lancashire ach an Liatroim Hacha chun páirce an sá cíimiid Liam Morton an son
agus beag sé simú comá ag bheoch an déir cnéalacha bre ná ach tá teasam comá agus beag sé simúl na levéil aclíochta ag an dá éireann bhí mar rán son bhí antús ag Liatroim agus tháinig Lancashire eis, but beag sé simúl an méid aclíochta atá ag an dá éireann san am breise inis. Agus an breise régla tosnú an dá éireann amach ar an bPáirc agus beag ar cabh na pingana dhéanamh ríist chun fiochan cé a thosníon agus beag mar dúirtú an aclíocht fíorthachtacht an dá éireann agus panéal láidir tastálas dócha gan dat is cléthe nua é an am breise chomá is féad na honadí ar fadú sáid ríist más mallet agus neidir cé I bro sé sin amach níos fear dómh. Agus ó hih na sicóíochta de chomá uairn den uair héan tú isteach agus go raibh tú chun cí go raibh tú chun deire agus gur tháina tú eis a clé agus inis mar fearn Liatroim a bhí sé déir cóscóir tugann sé sin deistit tugann sé fuiineh sa bhreistit uairnta chun dul isteach san am breise. Neidir an meach sé an rud céine dá muintir Lancashire, so bheith sé sin simú comá. Well, ha mi tarnáisisin sa chun tús a chur le am breise an sa ag churn Lory Meagher héana 9 ag Lancashire, 2 ag Liatroim agus mi réig chun tús a chur le cuasaí an sa. Tá Shane Dunn an son treis boga I Lorna Páirce, ní léon tail de Tommy Meagher. Agus an slitar cataisteach ag an réitóir an sa, tús curtha leis an ciad leachta an breise idir Lancashire agus Liatroim I gléithe Ceannais Lory Meagher. Liatroim a dtír é chiad créimh riamh a bhuachant agus an rud céine ag Lancashire ach seo chuing Patrick Tugann. Ceann mór mailteach búltaige ó Lorna Páirce agus an muir lína sásta leis an ceann son suas leis an bratbáin agus sin scór bra an cúlbára an a dí. Tá sé dechar chuún trílí Patrick Tugann enime mar ihar sé éag agus amach an son ar an bPáirc agus fíor scór feite ige agus taithí léirithe ige chomá. Níor sé sásta sí agus fiochantar an cléthe léir sin ach sár cháil san éir an son ó Ben Murray agus tuairt faoin Spróc ach sin casta ar dheis aige agus ar fóríl an son ceann eile chutha mú ag Liatroim agus Ben Murray bhí freigra tastáilóthe ar an puinte bra ó Patrick Tugann ar an taobh eile ach níor éirigh leo é sin dhéanamh. Seo chuing Ronan McIntyre leis an puck amach. Na puckan amach ar fad búilte fada ar an dáthaíomh ní treis marráin ceann garda a dhéiscint ach é seo buata ag Lancashire agus Owen Kelly. Kelly fós a dtíre é seo a smachtú ach é curtha thar an taobh lína an son ag Liatroim agus beag puck sleasa ag Lancashire agus an bhfuil Ronan Crowley tacht hail chun é seo a bhuala a thá go daing. Ronan Crowley an éfachach neamh gan dat de Lancashire agus héana 8 scóráilta go dtí seo aige agus bhí héana 3-8 scóráilta go riomh an cléithe seo agus é mar phríomh scóráilí an feachtas trí bliain as a chéile. Sár chraimú ag siúd an son agus é titim isteach an béal a chúl ach airóig le Liatroim é seo a chlána. Nu an airóig. Liatroim a tachtasteach agus an Níróid seolta isteach fada. Seo chuin Clement Canifanis ar an gitóg ar a thaobh clé go le scéal cuma ard ar sin me sé crying ní bheith agus ceann eile curtha ar mú an son ag chuman Liatroim. Colm Morton le héan a trí go dtí seo ball. Yeah, agus an cogad is dóigh idir é héana agus a chuile chóra an son Greg Jacob bidí seo mar bhar sé agus a héan déag agus seansa le chur mú an son ag Morton an son. Morton gan dat chomá fuair sé carta deireg sa chluiche Ceannais chá bbliain ó hin agus ní hé siúd an tain ar Chrócaigh beirt den Pháirc an lá chéine ach seo chuing Morton a ríist spás aige bchearc amach scór aige an aim seo sé an Spróc dénig go daing agus sin níos fearr Colm Morton.
Yeah, an scór ag an bhar so you know bhí sé agus caiim mé rá you know an simige san imáníocht bhí sé ar an dá fan é Liatroim nora agus bhí sé dechar dó dul idir an dá cín ach an taspáintas tucha dó anneo i gceann áras an Cumann Lucas Gaeilge bPáirc an Chrócaigh agus you know tá sé sin 10 éachall comá. Well, ha puck sé ar brunta an sa ar Liatroim as an Cluiche déirnach san nach Nicamar agus na fórna fós ar chóscóir an sa in ann breise agus an cúl báire Declan Malloy captain na fórna tag amach chonin ceann sa a bhuala agus roint anadí Gary Raig chun tachan Páirc hí is fuing an sa Simon Wallace an son ar an taobh lína Gary Raig le tachan Páirc ach an puck sé ar an son búlta fada galóir ach aspa cringas a ríist a bhí an son agus é casta ar fórílige búlta ar dheis 10 ceann inis na omláin curtha ar fóríle Liatroim 3 ceann 10 ag Lancashire ach is Cormac hí an sonastócha McIntyre leis an puck amach sios an uas ar Conor Duggan Cluiche denta an son de réir an réitóir agus puck sé ar a bheith ann Ronan Crowley Tráchtaireacht chun é seo bhuachant ar bhuala Yeah, agus I féchan der sean just ní raibh gá sin dhéanamh ag bhar a chuig fear go léirlí ach uaireanta nóir bhíonn tú nóir bhí sé déanach sa chluthe ní bhíonn tú ní bhíonn an fuinemh sin agat chun rudí dhéanamh i gceart uaireanta agus b'fhéidir gur tharla sé sin just go raibh sé ag éirí an seilbháil agus gur lean sé díreach isteach in Aigerim an son ach seansile an sa ag Crowley. Well, in ceann san casta ar fóríle ríist an son ag Lancashire nadúil tuirse a tacht ar Crowley chomá a cha anadaí a tacht chun Páirc Simon Wallace an son a tacht isteach inon de Justin Clear fearcheil chuinnig go fágad na Páirc an son agus ceap me go raibh cléthe réasúnta maithage ach caighil sé tréachta Paul. Díreach bhí an clé ag bhí an tinker ag an cléthe agus gur thug sé a taithí a bhí aige le ceannig comá ag féchant ar an cléthe go dtí seo. Lancashire is man Shelva agus Greg Jacob a cha sé sínta an son ar an talamh agus fuair sé bula míthrócarach an son sa chos Colm Doherty ha sínta agus crampa carrastáh agus is minic chéimid crampaí carrasta dína an breise. sé tarlíonn sé nóir héann tú an breise 7 méid crua ar fort leithin beidir an Páirc is lithne sa tír agus an méid rathíochta a tú dhéanamh agus tá na cnílacha crua so uaireanta chun crampaí isteachta de imirí tar éis sin. Well, brunach cart a buí an son ar Shane Dunn as an Cluiche déirnach fioch míad a ríist ar de luasca scuilte leis an gomáin is socha bhí ann. Yeah, Zach mar an son é teachta isteach just chun blochaíonna ach beidir just go raibh sé pí beag íisiúil an son ar a chosach fós seansa le an sa Crowley. Crowley ríist tuairt féin puck sé ar an son ach cuma míchraing a ríist ar an ceann sé casta ar chléag sa fóríilge 5 ceann 10 an omláin inis curtha ar fóríil ag Lancashire na fórna fós ar chóscóir an ság 7 númad caite ar an glog in sa chiad leachta ann breise. Seo chun cúlbar a Liatroim a Declan Malloy. Puck sé ar mór mailteach fada agus an ghrian díochttar tacht amach an sa i bPáirc an Chrócaigh Lancashire inis a tacht agus seo chuing Shane Dunn seolta isteach an son ar an dí agus aspa commerceáide an sonastócha idir bhirt Lancashire chuing bhirtcha bhualadar an aige chéile agus chailedar an seilbh dá bhrí sin a cha fergal early i dtír a pléasca amach an sa agus an cumán mór haimpléir bhunéil rial an bhaintáiste bronte an réitóir ar siúd ach ní raibh in bhaintáiste le fáilt an son so siar a haigh sé agus beag puck séir an son ag Liatroim. Bé agus cúpla cín duna pucanna sé bhí a gcuine ná tá gaí láidir mar luamar níos luúthe agus ag féchan ar sá seansa le go hégan agus uaireanta bhí na cín seo ag dul ar fóríl nó
ní raibh siad ag dul chomh son, so beidh si seo simúil. Ná cór na gaotha ag Gavin O'Hagan an óráid leis an sprucha aim siú déna go daing agus b'éidir go méid an count son cinúnach. Agus sin bin an rud scór nó gó ná beidh si sin an cinúnach agus mas rud go bhfuil tú an ceann nó ceann sa bhreiseáil in agus son b'éidir go méid an cluiche ag bra son iná. Well, hon puck amach a ríist curtha fada agus clíhánach an son howler Taobh Ardán Cusack. Há Liatroim I mún Shelve ag blocáil denta ríist an son agus é methe haar an Taobh lína. Agus há O'Hagan tá a hawl ar há Declan Ryan tá a hawl chun é sinna hógant ach ní é a hógaigh ar deire hir é Cathal O'Donovan a seas of haar an ceann Puinte a bháin de bhearna idir na fórna. Agus núm de bháin am chuatamh curtathe fágtha ar an glógan so. Agus míad a ddridim a dro deire in ciad leachta a de ann breise ach seo chuing Zach Moradi. Bhí rion maithe ar cléach míad a ddridim a dro deire a meg scór aige an sá. Beg go daing agus b'éidir go méid an scór sin dír chu táchtach leis an scór deirnach. Sár scór an son ó Zach Moradi. Tá sciile an lead sá agus cé gur bhog sé go ceirg an Shannon ag ábhfuil is dó gimmert mar luigh méid Thomas David a maiile clia as a reco dúchas agus tá síntaach é eáil ag gimmert iná agus tá an scilige. I seochaing Enda Morton agus líród ísil cliste curtha sús na páirc ag a siúdach bhí sé geartha amach ag I chéile Córic seochaing Liatroim a ríist a tacht agus Fergal early. Díre an slitar chmád stig le stig den limisteir imirthe. Dráchlanna an son ó Lancashire agus Liam Morton á bhuachan san air. Has bás a going initial lár na Páirce agus Cathal O'Donovan an son a díre trabhach an ceing ach Cluiche denta ar siúd de réir an réitóra agus puck séir isteach a bheith ann do siúd. Agus seo ceann tábhaach más fuair a go bhfuil siad an trí Fuinte an bearna sin fecha bhí déir ag dul a raig agus Cluiche tilte aige ach ceann tábhaach ansá ag O'Hagan. Neidir ag fecha déir an gluthe cuid duine himróirí Liatroim peladóirí a bhaid sa bhile is comá agus b'éidir go méid tioncar ar sin ar levéil aclíochta comá. Well, an bhart denta ríist an sonna Gavin O'Hagan dul Liatroim tá 7 scór ina omláin ag siúd go dtí seo agus le lein feachtas Lory Meagher tá 9-7 fuite aige an bhliain ar fad gan trácht ar an cléthe só ach dhá faointí táchtacha fuite aige an só agus tháina fórna ar fad an isise dul I dro well stocha nach réise de staachtaí an seamra festas an só ach scór na cinúnacha an son ó Gavin O'Hagan. Agus bearna trí faointe oscailta in isig muintear Liatroim agus ní bheith mór an chun an cluiche seo is fiúra cha mé rá ach cúpla cín an son just ag feocha déir O'Hagan, Cathal O'Donovan agus Zach Moradi lads bog ach tá aclíochtacha, tá luasacha agus bhí siad ag réit díreach in aig Lancashire an sá agus is dói cé go bhfuil Lancashire an láidir agus go raibh an dar lecha b'éidir go bhfuil siad ag píosa beag an sá I le amach ag féocha déir chaithfidh siad an fuinneamh sin áil arís. Neidir cé chomór gur chailúint a bheith Darren Crowley an son agus chág sé an Páirc an son I deire an gná am ceithre fuinte ag siúd ón imirt agus is chailúint mór é mothuairm hénig an obair ar fad fág inis go dtí Ronan Crowley agus Edmund Kenny is dócha ach bhí cléthe má imirt ag Darren Crowley. A bhí agus bhí sé gimmert mar bhar an son sa lína le tosach ach is dói go bhfuil crampa nó gortú I choristeach ar beidir agus go raibh sé go raibh ar an táchar ágáil. Fecha míid na himróí an son ag dul timpeall ag gríosa lena chéile mar seo an nó méid déirnach ach bhí mé tóca le Liatroim an son sa chéad le.
Ja, bhí Liatroim go maith an uachtar sa chéad leach an son. Nís soccer is dócha agus nís réig, nís soccer man shelve. Chá foc séar maith ó Gavin O'Hagan. Chun chlár scór chamád a brúch an ceing an son agus iad 3 pointe an ceing an ish. Na fórna an son agus an slua a ban tanavas seo lá mór amach dómh siúd I bPáirc an Chrócaigh. Céim iad slua Liatroim a híos an son agus iad lán sásta a bheithar an scáláin mór gan daut. Hallar an Dave Ella an son ha fórn lenk ha hille dína an son agus iad sásta a bheithar an scáláin chomá ach cíimiid imróí an son a caintla chéile seo héin chat déirnach bheith go rih an bheirtaí anamh dócha. Ní léon dul siar óig seo. Se agus ní bheith mór an fácha chumach just caiith siad rud cliste a dhéana leis an líróid Cormac agus féidir lo agus beag na lucht leanún ar fad ag súil go méocha bhíonn in an beartaí anamh an sásta dar le. Well, beag an dá na súla an beartaí anamh an sá ag glethe Ceannais Lory Meagher. Níl sé buaite ceachtar có riamh hena míad réganis chun an slitar a chaamh isteach. An só 3 pointe chun ceing há Liatroim an meic sé ar chumas Lancashire an bearna sin nach chúna síos cíimiid inis go garid. Agus an slitar caite isteach an son ag an réitor Kevin Brady. Dacrochtaí ag an himróí a fiocha ach Conor Duggan a tacht amach leis ar deire hir ach hawl an son go dtí Enda Morton. Rud fada seolta siar ach sár immertó Shane Maloney an son fear chuinge a mochan tosig mar is ceart a bheith. Ach a ríist seo chuing Liatroim ach blocáil denta ar siúd. Tá Tommy Meagher go leis géal. Lancashire tuairt féin Sprócan só ach ceann eile a ríist chur fórílacha. sé ceann déag chur fóríl ná mlánacha, ba Patrick Tugann a bhí countach as an ceann son. Coolbar a Declan Malaya Tugann pócamach an só. Gach ceann dulta fada go dtí seo ag an dá iarn ná riar leis na pócan amach. Níl siad a bacant leis na cain garide. Seo chuin Gavin O'Hagan. O'Hagan le pass garide an son isteach. Clement Caniff an son ar imle Cearnóige. Tuairt féin Spróc. Clement Caniff an son le cúlín bra an son. Gadas seimpli pass garide bhí an isteach chuig as chríochnach sé go maithe. An scór ag Caniff an son, cúpla scórna canúnacha feite ag inó agus sin ceann eile agus an scór aige. Seo chuin Crowley hawl. Ní rud ísil seolta isteach. Smachtathe go deas an son. Ach blocáil maithe bhí ann chomá. Patrick Tugann a dtír an ceann son a cheann sú seans beidir an son ar chúl ach Tommy Meagher a bhla sin hirsin trasnáin agus tóga siad an puinte tócha go raibh cúla tastáilóthe ach an bearna inis íslethe ag Lancashire go dtí 3 pointe. Yeah, sin Tommy Meagher tar éis Tráchtaireacht ar an bPáirc go JJ Dunphy an son agus bheachtaí amach ar faoi son, bhí seans aige chun cúla aimsiú an son ach just ní raibh an teagháil sin I gceart aige agus póchamach arís. Well, sár a cháilt an son san éir ón iver 8 Oisín McMahon suas leis go húdarásach agus an slitar seolta isteach aige. Glúiseocht bhahan só ó Lancashire agus seo chuing Ronan Crowley agus ha coolar eintin gas cosúil agus tairint ar an talamh ach tairint go míchraing ar an talamh agus ceann eile an son chur fóríl aige. Ach bhí seans glórmharcha, níon ceann só an ceann réig, Paul. Ja, bhí agus bhí leis seans beidir a Crowley an son. Ach an chosintcha mé rá, bhí deacrachtaí ag Liatroim níos luúthe sa cluiche ag an gosint agus híos an son ach le cúpla na méid deirnacha rilí tá siad ag léirú an miotal atácha agus an dúil atácha an cluiche seo bhuachant. Bhán iver a hocht colm dahartí tréis an brise a bhailú an sá dá Lancashire trúr a tacht isteach ar siúd ach ní aíon leis éach lana. Seo chuing inis Shane Dunn ach an slitar dulta thar an taobh lína an son agus beag puck slesa a going I bhábhar Liatroim agus an slua a méadú an a good fuama an sá is féling a chluisint agus idir fád a sú leis an mua an jobh gan dát slua a balú isteach tas na cluichí a há amach roing níos déanaí há cluiche Ceannais Christy ring le tacht in íag sá agus Jóisih an nasc ar siomh Twitter TG4 má haisibh á lorg muna féileh tacht ar.
Seo chuing Cathal O'Donovan, a seasamh Heron Puck Schlesa. Útar Stach aige. Colm Morton and son, Horn Brisha Mars Ganach. Colm Morton a lurg score, ach Neil Colm Morton crying and Thompson. Agus a casta Chléags Forí le siúd. Hain Deag Shachi Inish ag Liatroim. Shach Deag Ceann Curtha ag Lancashire. Ach joch ingen Cluiche seo bhuachan fóspáil. agus ag féocha ar Liatroim an son, ag féocha ar thu tá siad ag brethnú a bhád níos browsí is dói ná Lancashire ag an am seo. Bhí mé léamh na seachtainna Gavin O'Hagan a bhí a chaint agus just bhí sé rá, an méid tréáil a bhí a dhéanamh acu agus sin ceann Curtha an son ag Zach Moridi an son, but just an dígra se a chur na imróí seo isteach, ag taistil gáúr ag tréáil, ag taistil bhile agus tá sé seo le feicáil an méid atá chur isteach ann. Well, is le fion ach líochta chuna bheith gimmert ag an levéil seo in ann breise. Tógann sé sin annach chud tréála agus caiid na fórna bheith réig chun immert agus olahú go maith agus tá écht buinte amach go tríd an Cluiche Canis a hrisint agus tá siad a gimmert go húntaach ar fad an sa bhar go Chrócaigh. Ínta agus an méid ama atá na himróí seo ag chur isteach go maith. Postan ar fadacha ag dul tréáil agus seo an lá is mó sa bblion agus chuig nó méid an tábhachtach ag teach an sa. Justin Clear a Tráchtaireacht chun Páirc an sa de Lancashire agus tá Colm Doherty a fágant na Páirc in anad siúd. Justin Clear bhí anna éfachtach sa chiad lech cheap mé héin nuair a stop sé ag gimmert mar cosan túir le Cois. Nuair cha Lancashire utha na tacticí son hosníidir tacht an uachtar. Yeah, díreach agus just gur thóg sé sos beag agus tá sé reis in is sé an bpáirc chun tionchar a chur agus béidir go mbeadh siad an cúpla seansanna a chrathú. The Sáirháilt san éireann son ó Lancashire sa sé domán seilbheith inis in ceann son seolta isteach agus cúpla pasna garda úsáid go seo chuing inis Shane Dunn ach níor éirigh leis é heola isteach dís an tosathe. Cathal O'Donovan inis ceann mór fada módíoch seolta isteach agus Zach Moradi ar thóir sin an éireog leis é amachú. Zach Moradi fósa during council a cheann sú Bert a cumad súl ar siúd ach tugann sé amach ó fada le Clement Canife agus Canif a dul tro amháin ach tairngíodh chun talúna agus puc sé ar isteach a bheith ann de siúd. Immert fahan son ó Liatroim. Bhí Moradi hit sé isteach taobh hir dá chéile Cormac son don éireoch leis é cheann sú an céad bhauta seans mágamach cúil eile going son Páirc. Bhí seans cínte ag Moradi an son ribh ach Clement Caniff caiid mé rá, cúpla rudí canúnacha tá déanta ige agus seile feite ige agus puc séir tilte ann chomá agus seans eile ansá O'Hagan agus bart déanta ige agus ar an omláin ag féach an déir go háirithe in ann breise bhí Liatroim i bhád níos fearr agus tá siad ag dul go maith ansá. Well, Gavin O'Hagan and son a Donovan Vart dul Liatroim a sé scóráil na puc na séir fad nuair a siad a tastáil ach an slitar níos seolta isteach a mé le chúl ach búlann sé sin an dromchla agus amach ar chlé agus ar fórí le hain sé sin so bheadh seans eile inis ag Liatroim ónsaí a hosnú dó chéin. Lancashire chur mú seilbheith is tólam an sá in san ann breise níl siad a baint úsáid ceartas an líród. Neidir é gúil siad a brethe utha Darren Crowley agus na néascarí ach Justin Clear tá a Harneis chun Páirc chun beidir an fearn nach riasa agus bí a cenreacht a heispáint ach an tuc amach an sá briste an son in achar lár Páirce. Seo chuing Ben Murray a bhfuil leis an taobh clé leis an gitóg ach é búlta ar dheis agus ar fórí le siúd an Thompson ach faoin drásá tá seilbh chotáchtach le scór de Liatroim. Tá agus más fuair go bhfuil tú an seilbh a chamad agus an seilbh agus a bheith crín comáile an cosint an sá agus bheith sábhailte an híos an sin leis na gosantóirí eile tá timpealart agus cíimiid an sá go leor imreoí ag dul siar le Liatroim inis mar tá an lína dearnach ag teacht. Seo chuing Enda Morton inis
a heola Ishil Shias and Lena. Liatroim Madeirn Slither of Vogasus and Parka, Ruher Vahan saw. Carl McDermott. Clehama Imre Gadisha against Shoot, Clement Kniff and son, Stigger Imle Carnoiga, Sor Holtz and Aaron Ish, and Meg Cooligang and so, Neil Ugsosha, Block Alta and son, Aaron Lena, Ogson Raytor, Attack Ishtach and son. Le Puck Erica and so, Dul Liatroim. Fiaul of Yaun Duran Raytor, Fiach me the Richter, Cod the Harle, Stiggen son, Sor Machdu and son, Sanair, Haring Shay, Yanzi, Agus, Wulshe Ach, Vi and Puck's air, Vi and Puck Erta. Ach, vi sé sin last modern Carnog kept me hen. Ja, kan kjensig Gavin O'Hagan a Rishan saw, you know, on goal, a couple of made there and saw Egg Clement Kniff. Agus an skille vi ag control har on Gossendor agus ag an normaid derna con Keen agus, you know, Shin Bader on Cianan Sovante Dul Liatroim. Mar bhí sin a lapa again, you're bach rudháin a reinting again, ach seo chuing Conor Duggan the Lancashire, agus Trevor Lee, há fuinte fuite again sa Ceannais am, ach an Shelf Coilte again siúd, agus Lancashire Tráchtaireacht leis Cathal O'Donovan, e seo seolta fada chun ceang a cach, Burton True Cossentor Brescia ag Lancashire, an lán Chluiche, Colm Larkin a Tráchtaireacht, it's going to be Trish Moran de siúd a Eshkent, Gadisha sa chlethe, ach Ben Murray in ish, a fehef leis an Slither and Townsend ach ní Irene leis é Cheann Sú. Seo chuing inis Colm Doherty agus Tommy Meagher. Ach an adóg séite an réitor bhí Cluiche ann as luasca mí hrócroch leis an Comán an son cheap me. Yeah, agus ag an amsá, look, no méid der nach fácha agus an bert déinte ag Liatroim agus fair play góibh, mar uairnta nuair héan tú chun deire sna cluichí mar sin. Ach, you know, Dan she'd sa clé an tamar fad, hánig siad a reis agus thug sé sin an, thug sé crídó agus Liatroim Rising an isis dói Thomas Súl nach meg an tá chéine na peladóí níos déine ach antas fantas tucha ag Liatroim inná. Well, Pointe Ellen son ag Ronan Crowley. Héan an áith fuite go dtí seo ag neamh. Néascar ar néascarí gan delta Lancashire agus big Dima siúd muna Irene Lowe an bua a háilt an sáth neamh. Tá ceir a feinte de bhearna idir na fórna ach ní fidirling in with the rá fós mar chanig mar cad a hála sa Ceannais am an tuc amach seo búilt fada ríist agus Lancashire man Shelva Trevor Lee a bhuachan sin agus é seolta fada díreach isteach aige cool a tastáil inis ó bhaintear Lancashire agus Cathal O'Donovan here a carú leis an éad chosanta an son ach Ronan Crowley I dtíir seo chav a luasca isteach sa Chearnóg an airóg lo é amachú Burton True and son of the Lachar leis an Slither agus tá sin sátas an angach cool denach the Lancashire Fiach mi de ríist ar sin joch éonrad tarlús a chléthe seo an fair anad an cool bar an dí Patrick Duggan a fuair an cool ach fiach mi de ríist ar seo Fiach mid isteach sa Cearnóg agus just chance agus gur freib sé amach. Tá sé cosú le sacr uairnta nuair a héan an cool bar a chun cín chun cúla tá sé có déanach son. Ach an adóg dhearg séite going an sá buas darúil an sá de Liatroim Ann breis agus go héad dhéanadar an slí Chrócaigh ach dhéanadar ar deire hir é agus iad a taachtamach an is chun céúra Sár chléthe immerthe annach chud dis na fearachá son Gavin O'Hagan ach go háir an son san Ann breise Haspáin sé a chud mital an son Ben Murray bhí puinte bra ag chamach Colm Martin le héana cethir Sár chléthe ar fad immerthe ag siúd Adam Byrne le gá fuinte Clement Kniff an son le trí fuinte Dhimar na tosathe ar fad go mápáil Dimmer agus gur heisiú tús an son bhí mé an tóca le Gavin O'Hagan, Clement Kniff, Adam Byrne sa chéad le agus Cathal O'Donovan, Colm Martin comá, like is féidir gacha an a lua really agus cé go róidir chun deire an son sa dara le, you know, haspáin siad a miotal, haspáin siad a crí agus an acliacht a bhí aá go hára in Ann breise agus bhí seo go thomláin tiltte aá. You know, cébh cluiche bhí ann, like bhí sé go híntaach mar cluiche mar rud a eáil in ná agus
caithfidh mé ar fair play den éimreoirí ar fad agus tá Lancashire bheith siad críomhrichte ach sáirclaithe ag Liatroim agus feicimid I cic go mór is atá sé donna himreoirí seo ag dul timpeall anseo. Well, Shane scored Derek and Soha going now. Go for 3 the Liatroim. Go for do ag Lancashire. Pointe a wand of Bjarna or Darren Leil and cool Denach son. Ach, Rory Liatroim and son of Moha Kailura. Agus is Feder Yeshkint. KV de Vinian and Crave Shadow. Yeah, Sar Law Doiv agus is dói go make she dig dollar ash go Liatroim go Carrigan Shannon con Beidir na Takia go hort on a Pelladori and Ochtach. Beg na lad so Kailura Donny Hera fad. Agus, tá sé tilta có mar Lory Meagher bhí cuid na himóí an son Gavin Hagan a rá an méid a chur na himóí seo isteach ag tréáil I Meitheamh Géirig agus seo an lá is mó donna himóí seo agus tá sé tilta có. Fair play goal. Tá sé tilta go maithe chu ar fad agus is dócha go bhfuil cúpla ceacht fálamtha có ón Cluiche Ceannais Rábhlis 16 nar a chaile le sé faointe an son a gcuine Warwickshire chuch beirt den fórc ach ceap mé greise de bhd níos mú gur bhd níos mú smachta cósócha an jobh agus nuair ar tart uthe an norm go pocan na séire go hátha ná tú gimmert gcuine Ronan Crowley. Bhí agus gur chreid siad ó hús deire agus Warnta san imáníocht tagan na botún, tagan na rudí nach mála ach cheas siad suas in am an gáthar nóir bhí sé ag tiltte agus ag féochan tíir Declan Malay ansá ag dul chun an corn seo an áil agus tá sé ag siúil go láidir ansá tá sé ag súil go mór leis. Leis sé de sudar suas na céimna inis chun an corn a bhlacha an chiad riamh stair denta an sá ag Rory Liatroim agus an slua anna bhródúil ar fád asta. Bhí an bhíá ar fád an son ar Lancashire. Bhí an riadar anna bhaith an son sa dara leachta gná amach go háirithe beidir an uachtar ach ar deire hir an son bhí an buig Liatroim agus I den isise dul suas chun an chur nach lacha. Gwynúis le son Cumann Lúchlá scéil bhálam tréislú leis an gairan as an cléthe bra Spórt le thuirtí Tugann. Ó Lancashire, ceapam go méid lá le guibh. Cógádagus Liatroim agus churann sé áthas móram churann Lory Meagher a brother captain Liatroim Declan ó Melville. Am I dreaming or am I awake? Finally, we've got up the steps to Hogan. It's absolutely unbelievable for Liatroim hurling. A córte, agus a córte go léir, tá áthas an domhan orm, a corn shot, Sathairn, Liatroim! We're going to take our time. It's taken us a long time to get here, so we'll relax for a second now. Deegan. We have an unbelievable panel of players. For the first time in Liatroim hurling this year, we heard the word cutting a panel.
And we said, with respect, we're cutting no panel. Every single man in that panel is important as the goalie or the corner forward or the free taker. Every single one of those guys down there have sacrificed family occasions, social occasions. They never miss training. They put as much into every single Leitrim training session to get here to represent Leitrim because they're absolutely legends. I just need to thank a few people quickly. First of all, we have an unbelievable lady down there called Lucia. She's absolutely an incredible physio. She's the one lady you want in your backup team. We had one injury today, and that's full credit to that little lady down there, Lucia. Next up, we had a new addition to the management team this year. When we were here the last time, his father cried underneath the Hogan, not because we were a bet, because he was so proud to see Leitrim taking the field in Croke Park. He's not here today. He knew at the time how sick he was. None of us did, but he came to every single training session. He's represented here today, unbelievably, by an amazing, organised and structured secretary in Hilary Phelan. Next, we'll move on to a fellow tip man. He said he wouldn't cry, but she was crying. Paddy O'Connor, you're a mighty man. Thanks for everything, Paddy, you're a legend. The next man needs own introduction. He has kept Leitrim hurling going for years in and years out. There's been a lot of good days in the last few years, but this man has kept it going through thick and thin. But he wasn't on his own, because he got amazing family support with Dolores and Miriam, who've done an unbelievable job for Leitrim hurling over the last, I don't know how many years. But it's great to see Martin, Miriam and Dolores here, unbelievable. Well done. We use the word legend very freely, but the next man, the word legend doesn't do him justice. He came to Leitrim 5 years ago with a plan and a vision, and most people told him he was fucking mad. I didn't curse, I said fucking mad. He was mad. He came from Galway. He hurled with passion and distinction for Galway for near on 12 years. Anywhere you go in the world, you mention Abernathy, you mention Galway, they'll tell you one name. He's won 3 All-Stars. The last man ever to win an automatic All-Star because they don't give him out anymore. The one and only Michael Coleman. We'd like to thank our sponsors. We've got Tirlair backing us. We've got JP Clark's New York backing us. We have Matty Ryan's backing us. We have the Bush Hotel, who've been very good to us for years. So to all our sponsors, we say a massive big thank you for your support, and please keep supporting Leitrim hurling. I want to give a big thank you also to the County Board for their support and help over the many years. They've been very good to us. They're here again, so big thank you to the County Board. There's also, security are coming for me. There's also a group who we need to thank, because when I go home in the evening, go in the front door, out the back door, and all these lads have great support. For some reason, I go in every evening, in the front door, out the back door, pick up my gear bag and I'm gone. But somebody's got to stay behind. And when I come home again, after training, whatever time, I throw the bag in the same place. And by some miracle, all the gear is washed, cleaned, ironed, and ready to go again. I don't know how it happens, but to my amazing wife, Niamh, mother-in-law, Mary, my mother, Maura, to all these lads, partners, girlfriends, mothers-in-laws, thank you for letting us do what we do, and let's go and play the game we love and represent Leitrim. I better cut it short because the man's getting panicky. Anyway, last thing is to these panel of players. I've told you, but you never listen to me. There's no more training this year, lads. There's no more of my texts, you'd be glad to know. But lads, you're an absolutely credit to represent your county. And you deserve nothing else but to come up the steps and lift this cup. Every single one of you have been amazing. And I can tell you, every single one of you are my friends for life. You're incredible bunch of guys. Thank you so much.
I'd just like to say a word for Lancashire. Lads, we're playing Lancashire for the last 5 years. There's never as much as a puck of ball at more than today with extra time. It's always a tight, hard, physical, but also a fair game. I'd like to thank Lancashire very much for representing Lancashire so well. And lads, I'm not sorry we finally got one over, but lads, you'll be back. You were here last year. Keep it going, keep the flag flying, and 3 cheers for Lancashire. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Over and out. Buas Darul faden sa dul Liatroim. Deir chur le cuasaí an léon jobh cléthe anhanamach fáidir faden sa. Ach ná himigi fós mar in íag seo an cléthe canis Christy ring le tosnú idir an dún agus an bhí agus beagin nasc le fáil sa híomh TG4 dó sin. So héin agus ó fáil an sa slánaigh í libh.